Урамнарымда бурап яуган кар әле. Кар өстендә учак ягып, көтәр дуслар бар әле. Колач җәеп каршыларга җан дусларым бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Актарылган болытлардай күкрәк тулы зар әле. Моң зарларны таратырга чын дусларым бар әле. Хәсрәтемне бүлешергә чын дусларым бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Гомер үтә, йөрәк көтә, шатлык дөньям тар әле. Бар дөньямны киңәйтердәй, якын дуслар бар әле. Өмет кошын сайратырга, якын дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, сез дусларым бар әле. Зур рәхмәт. Әле сез, кадерле дуслар, республикабызның танылган композиторы Мөфтәдин Гыйләҗевның Абдулхак Игебаев шигыренә иҗат иткән Әлдә дуслар бар әле дигән җырын тыңладыгыз. Барыгызга да мәгълүм, быел Бөек Җиңүнең 50 еллыгы. Менә шул уңайдан сезгә бер яңа җыр тәкъдим итәсе килә. Бу җыр сугыш елларында кычыткан ашап исән калган буынга багышлана. Көен Мөфтәдин Гыйләҗев язды, сүзләрен яшь шагыйрь Рамил Чурагул иҗат итте. Туган җирем кычытканы. Табыннар мул дөнья бөтен, икмәкле йорт иң ямьлесе. Ачлык күреп үскәннәргә яшь кычыткан иң тәмлесе. Туган җирем кычытканы, сиңа рәхмәт, исән калдык. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдым. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдым. Табыннар мул дөнья бөтен, тик күңелгә нидер җитми. Сугыш елы балалары күз алдымнан һаман китми. Туган җирем кычытканы, сиңа рәхмәт, Исән калдык. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдым. Табыннар мул дөнья бөтен, еллар арты еллар үткән. Бала чагым сукмагына кычытканнар үсеп киткән. Туган җирем кычытканы, сиңа рәхмәт, исән калдым. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдым. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдым. Синең кулдан кабат алдым. Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Бу җыр чыннан да барыбызга да тия торган җыр инде. Менә безнең Туймазы якларында, дип әйтим инде, үзем Шаран ягыннан булгач, Туймазы безнең күрше район. Бер яшь композитор туып үсеп килә, бик өметле, ышанычлы, җырлары бик моңлы, халыкчан. Фәнир Галимов исемле җегет, үзе шофер гына булып эшли. Шофер гына булып эшләсә дә, җыр язу аңа комачауламый. Менә шуның бер өч җырын сезгә тәкъдим итәм. Беренчесе Роберт Миңнуллин шигыренә «Тиргәмәгез безне, якташлар». Тузганаклар кебек туздык инде, ак каеннар безне тапмаслар. Киттеләр дә югалдылар диеп, тиргәмәгез безне, якташлар. Киттеләр дә югалдылар диеп, тиргәмәгез безне, якташлар. Ак каеннар безне көтә, көтә, күз йоммаслар, керфек какмаслар. Кайтырлар дип кайтмый калмаслар дип, көтәсезме безне, якташлар? Кайтырлар дип кайтмый калмаслар дип, көтәсезме безне, якташлар? Картайсак та каеннарга кайтып, Иелерләр безнең чал башлар. Без сагынган кебек үзегез дә сагынасыз микән, якташлар? Без сагынган кебек үзегез дә сагынасыз микән, якташлар? Ак каеннар безне аңлар әле, Ак каеннар безне какмаслар. Туган ягыбызга бер әйләнеп, Без кайтырбыз әле, якташлар. Туган ягыбызга бер әйләнеп, Без кайтырбыз әле, якташлар. Без кайтырбыз әле, якташлар. Тиргәмәгез безне, якташлар. Фәнирнең икенче җыры шаян җыр. Мин әйтәм, картаеп барам, моңлы шигел шаян җыр җырлаган булмады. Моңлы җырлар җырлап йөрдем. Бер пенсиягә киткәнче шаян җыр да җырлап карыйм әле дигәч, андый җыр бар ул, абзый. Менә Фәрит Габдрахим шигыренә Картайган димәсеннәр дигән җыр диде. Менә шуны тыңлап карагыз хәзер. Сакаллы сабыйлар дип тиргәсә тиргәсеннәр, И сакаллы сабыйлар дип тиргәсә тиргәсеннәр, Җыр җырлап үтик урамнан, картайган димәсеннәр. Җыр җырлап үтик урамнан, картайган димәсеннәр. Күкрәкләрен киергән дип намуска тимәсеннәр, Күкрәкләрен киергән дип намуска тимәсеннәр, Дәрт дарманы бар дисеннәр, картайган димәсеннәр. Дәрт дарманы бар дисеннәр, картайган димәсеннәр. Авыр йөкләр күтәргәндә ярдәмгә килмәсеннәр, Авыр йөкләр күтәргәндә ярдәмгә килмәсеннәр. Картайган димәсеннәр. Яшьләр әйдә көнләшсеннәр, картайган димәсеннәр. Хатын кызлар безне күргәч тыңгылык белмәсеннәр. Хатын кызлар безне күргәч тыңгылык белмәсеннәр. Бабай дисәләр дисеннәр, картайган димәсеннәр. Бабай дисәләр дисеннәр, картайган димәсеннәр. Юан дисәләр дисеннәр, картайган димәсеннәр. Картайган димәсеннәр, картайган димәсеннәр. Әйтәләр, барыбер әйтәләр. Халык әшәке бит ул безнең, кызык әйтмешли. Шушы кызык ролен башкарган егетебез Вәлит Илембәтов шигыренә бер яңа җыр. Көен Фәнир язды. Сандугачкай. Сандугачның гомерләре моңланып уза икән. Ник моңлылар бу дөньяда бәхетсез була икән? Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Бәхетсезлек түгелдер ул моңлы кош булулары. Безнең моңнан йөрәкләрнең өзелеп калулары. Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Моң булгач, ул шундый булсын, үзәк өзәрлек булсын. Моң сөйгәннәр, моңлы җаннар озын гомерле булсын. Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Сандугачым, бергә сайрыйк, дөньялар моңга тулсын. Безнең йөрәк моңнарыннан өр-яңа җырлар тусын. Иң матур җырлар тусын, иң моңлы җырлар тусын. Зур рәхмәт. Бер өр-яңа җыр белән таныштырып китәбез. Бу җырның авторлары Рамил Чурагул белән Роберт Тимербаев. Юлга чыксаң, юлдашың үзеңнән әйбәт булсын дигән мәкаль бар. Менә шул темага язылган җыр. Дуслар юлда сынала дип атала. Юлга чыксаң, юлдашыңның кемлеген белеп була. Чын җан дустың син абынсаң, иң элек кулын суза. Сынала чын дус юлларда, халык әйтсә әйтә хак. Барыр юлың изге булсын, юлларыңда юлдаш булсын, изге җан хозур Ильяс. Сынала чын дус юлларда, халык әйтсә әйтә хак. Барыр юлың изге булсын, юлларыңда юлдаш булсын, изге җан хозур Ильяс. Бердәм бул син, сүздән чыкма, дустың белән юл чыксаң. Аерылсаң, аю ашар, бүре ашар бүленсәң. Сынала чын дус юлларда, халык әйтсә әйтә хак. Барыр юлың изге булсын, юлларыңда юлдаш булсын, изге җан хозур Ильяс. Юл газабы, күр газабы, юл йөргәндә аңларсың. Кайгылардан, афәтләрдән Ходай үзе сакласын. Сынала чын дус юлларда, халык әйтсә әйтә хак. Барыр юлың изге булсын, юлларыңда юлдаш булсын, изге җан хозур Ильяс. Сынала чын дус юлларда, халык әйтсә әйтә хак. Барыр юлың изге булсын, юлларыңда юлдаш булсын, изге җан хозур Ильяс. Я хайрыл халлас, я хозур Ильяс, я хайрыл халлас, я изге Ильяс. Зур рәхмәт. Себердән килгән күчтәнәч безнең якташыбыз Ярмәкәй районы егете Венер Мөхәммәдиев җибәрде аны. Ул үзе Нефтеюганский шәһәрендә яшәп, анда эшләп, иҗат итеп, җырлар язып ята дисәк тә ярый. Туган якларын сагынып. Марсель Гыймазетдинов шигыренә аның бер җыры Сагышларым туган якта. Туган якны кем сагынмый, кем юксынмый, шул якларга өзелеп карап кем үксеми. Көндә кайтам уйларымда туган якка, моңнарымны көйгә салам синең хакта. Кайтыгыз дип пышылдыйлар хәтта үләннәр, туган якка бер кайта ул читтә йөргәннәр. Кайтыгыз дип пышылдыйлар хәтта үләннәр, туган якка бер кайта ул читтә йөргәннәр. Сагыш утларында янам туган ягым, сине сагынып җырлар җырлыйм менә тагын. Йөрәк моңнарымны илтсен сиңа җилләр, юксындыра икән дуслар туган җирләр. Кайтыгыз дип пышылдыйлар хәтта үләннәр, туган якка барыбер кайтыр читтә йөргәннәр. Кайтыгыз дип пышылдыйлар хәтта үләннәр, туган якка барыбер кайтыр читтә йөргәннәр. Таралдык без дөнья буйлап бәхет эзләп, җыйналышыйк көтә безне туган төбәк. Тик бәхетле була кеше туган якта, аңладым мин чит җирләрдә шушы хакта. Сагынуларга, сагышларга, дуслар түзмәдем, кайтам инде каршы алсын туган җирләрем. Сагынуларга, сагышларга, дуслар түзмәдем, кайтам инде каршы алсын туган җирләрем. Туган җирләрем, туган җирләрем, туган җирләрем. Гыйльман Идрисов шигыренә Феликс Абдрашитов язган җыр. Авылыбызга кайтып килик бер. Әйдә әле дустым, алчы гармуныңны. Кайтып килик бер. Онытканнар икән димәсеннәр, урамнардан җырлап үтик бер. Онытканнар икән димәсеннәр, урамнардан җырлап үтик бер. Егет чакта сөйгән сылу яшь кызларның йокыларын бүлеп үтик бер. Урам буйлап җырлап, гармун уйнап, үзәкләрен өзеп китик бер. Урам буйлап җырлап, гармун уйнап, үзәкләрен өзеп китик бер. Әйдә әле, дустым, алчы гармуныңны, яшь чакларга кайтып урыйк бер. Бу дөньяда бездә бар икәнне исләренә төшереп узыйк бер. Бу дөньяда бездә бар икәнне исләренә төшереп узыйк бер. Авылыбызга кайтып килик бер. Иса! Иса! Ко мне! Ко мне! Ко мне! Ко мне! Әле һин нишләп болай миңа яман итеп һөзеп карап үттең? Мин беркемгә лә карамадым. Ка! Карамадың? Значит, син мине күзгә дә элмәйһең булып чыга. Значит, мин синеңчә пустое место булып чыга. Юк, һин, һин беләһеңме? Юк, һин беләһеңме минем кем икәнне? Беләм, иптәш старшина. Вообще, исләп куй. Синең алда Кызык Коттахмәтович үзе басып тора. Аңланым, Кысык Тыклахмәтович. Нәмә, нәмә? Әле минем исемдән көлмәкче булаһыңмы, козел? Не мыскыллы! Не мыскыллы! Что за мыскылизация? А что? Кусочек карате захотел, что ли? Дубинку, дубинку принеси. А? Дубинку напер, дубинку бер. Карате покажу, дубинку. Дубинку, дубинку. Значит, кусочек карате захотел, да? Пожалуйста. Чут-чут асып китмәдегез, иптәш милиционер. Кит. Көпә-көндез косып ятырга мин бит исерек түгел. А! Әллә инде үзең эчкәнсеңме? Ну-ка, дәхли. Фу. Ниндәй әшәке шампунь эчтең ул? Мин вообще андай шампунь эчкән юк. Мин совсем бер нәмә лә эчмәгән, иптәш милиционер. Мин бит эшкә китеп барам. Туфту не гори, килку не вешай. Белгең килһә, был дөньяда менә багана гына эчмәй. И то сомневаюсь. Ну, иптәш милиционер. Со мной! Ну, иптәш милиционер. Со мной сразу! Иптәш милиционер. Иптәш капитан. Мин эшкә китеп барам. Иптәш, иптәш генерал. А? Мин, мин эшкә китеп барам. А? Иптәш генерал. Вообще, не мыскыллы. Ну, Не мыскыллы. Власть представители. Ну. А что, генерал да булырмы? Аллага шөкер, младший сержант. Әбер, Котлыйм. эй, младший начальство миңа ефрейтор обещает. Слава Богу, Ходай бирһен. Не надо так мыскылизировать, понимаешь? Ну, Не надо мыскылизировать. китәем. Һинеке, минеке икән. А? Ука. Укы. Укы, укы, надан, укы. Тоже миңа профессор. Водка, водка дип аталган иптәш милиционер. Озынайтып, озынайтып укы, надан. Ничек озынайтып? Ва. Водитель, остановись, дай калым автоинспектору. Һин аңладыңмы? Аңламадым шул. Юк, һин аңладыңмы? Юк. Аңладыңмы? Юк, аңламадым. Аңламадың. Иптәш сержант, юк. Тотып тор. Тотып, ага. Хәзер аңлатабыз. Иптәш аңламай, иптәшнең сознание юк. Аңлату эшләре алып барырга мәҗбүр булачакбыз. Аңлату эшләре алып барырга мәҗбүр булачакбыз. Аңладыңмы? Төшендем, иптәш милиционер. Булды. Ва. Булды. Әзрәк сознание бар икән. Булды, булды, иптәш милиционер. Молодец. Төшерергә мөмкинме? Я төшермә, моны мин төшер. Кулыңды төшер. Рәхмәт. Рәхмәт, иптәш милиционер. Зур, хорошо. Мин был капчык тишеге бит. Әйтәм, ике пистолет төшеп калды инде минем. Ә был малайның уенсык пистолеты. Иптәш милиционер, ә ул пистолетты теге матур итеп портупей тагып, кобурага һалып кына йөреп булмаймыни? Булмай. Нишләп? Әллә. Мин улай кобура тагып, менә ыштыялар тагып, теге ат сымак шикелле егылып йөрергә яратмыйм. Башы свободно йөрергә яратам. Шулайдыр инде. Минем портупей бар инде ул. Әйе. Әле үткән дежурство сисендереп киткәннәр. Халык әшәке бит хәзер, слушай. Халык әшәке. Шулай шул. Тәртип юк. Шулай шул. Аптыраган инде, аптыраган. Аптырап Никак булмый. тәртип урнаштырып булмай. Иптәш милиционер, Ау. тагы ла бер һорау бирәйме? Бир, бир, пока я добрый. Иптәш Мин биргәндә яратам. Иптәш милиционер, А. һеҙҙең формағыҙ дөрөҫ түгел шикелле. Нимә дөрөҫ түгел? Һеҙҙең итектәрегеҙ алмаштырылып кейелгән. Ә, был үҙе шундай итек улай. Әле, быныһы һул аяҡтың итеге ул. Оҡшап тора шул. Уң аяҡтағыһы. Ә быныһы һул аяҡтағыһы уң аяҡтың итеге. Завод шулай итеп итек эшләгән. Понимаешь? Хәҙер заман шулай бит. Ни- Бар да беспорядок, понимаешь? Алды һеҙҙә генә түгел бит. Беҙҙә лә ул Биш шулай. менә шулай. Әлбиттә, ул шулай. Какое твое дело? Ну, мин һораным ғына, иптәш милиционер. Иса! Иса! Мин Киренсә уҡы. нисек киреһенсә? Киренсә уҡы, надан! Ә, киреһенсә. А, К, Д, О, В. Акдов килеп сыға, иптәш милиционер. Оҙонайтып, оҙонайтып уҡы. Курса. Ә, уҡыһам ебәрәһегеҙме? Уҡы. Автоинспекторҙы каждый дурак бына ошолайтып вазелинләй. Нишләй, нишләй? Ну, вазелинләй, ягъни майлай. Ни мысҡыллый? Ну, уҡы тип әйттегеҙ. Ни мысҡыллый? В чем дело? Постоянно мысҡыллый. Ни мысҡыллый? Иптәш милиционер, мин бит китеп барам, миңә. Ҡуй. Иптәш милиционер, мин китәйем инде, мине бит эш көтә, эшкә китеп барам инде, эш көтә мине. Вот дает, вот кобыла, вот козел. Он ин соображаешь, юҡ, ин соображаешь. Һуң һиңә эш ҡәҙерлеме, әллә минме? Һуң ин беләңме минең кем икәнде? Мин бит вообще мин. О, мин. Понял? Мин Хөсәйен Ахмадуллович менән бергә ултырған кеше. Ҡайҙа? Төрмә. Ә? Табында, табында, ресторанда. Ә, Ҡуй. Мин китәйем инде, ну, иптәш милиционер. Ни, ни, ни. Ярай ла күрәсең. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ла илаһа иллаллах. Инни анта субханака, инни анта кунту мина залимин. Ай, к чертовой матери. Иҫән һау булығыҙ. Ҡуй. Мин эсмәйем бит, иптәш милиционер. Ҡуй! Миңә эсергә ярамай. Ҡуй! Мин бит эшкә китеп барам. Ну, иптәш милиционер, мин бит эшкә китеп барам. Ярамай миңә эсергә. Ну, иптәш милиционер. Ай. Эссәм ебәрәһегеҙме? Аһа. Рәхмәт. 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 Рәхмәт, иптәш милиционер. Хәҙер миңә китергә мөмкиндер инде. Ә, юҡ инде, бәпәйем. Ка, нисек инде юҡ? Беҙ бит эскән кешене Ну, Эшкә ибәрә алмыйбыз. Ну, иптәш милиционер, мин эчмәгән идем дә инде. Нарушение. Иптәш милиционер, мин эчмәгән идем бит. Мин бит эшкә китеп барам, иптәш милиционер. Протокол гына төзеп җибәрәбез дә. Иптәш милиционер, ну кәрәкмәй. Аннан арестовать итеп Мин исерек түгел. Мин бит исерек түгел, иптәш милиционер. Ну, мин бит эшкә китеп барам. Эшкә, иптәш милиционер. Ну. Ну. Ай Алла. Отдел. Отдел. Унөченче квадраттың бишенче секторында бер исерек ята. Әй, ята, әйе, ята. Исерек ята. Машина җибәргән. Белме? Младший сержант Кызык Ахматович приказывает. Срочно! Отбой! Вот так, бәпәем. Дружинник! Дружинник! Фәнзәкирович! Нәмә булды? Менә, менә исерек ята. Күрәһеңме, ята. Күреп торам, менә ятам, ятам менә мин, ятам. Ятмаган бит, басып тора. Ята, ята! Ята. Ята! Ята, ята. Ята! Ана машинага алып барып төяп җибәрәбез. Бер исерек ятма. Алкоголик, атла! Без җыйдык бүген дусларның иң якыннарын гына. Бүләк итәбез ярларның иң матурларын гына. Уен, көлке, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә гомерләр. Уен, көлке, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә гомерләр. Һандугаслар безнең ярда дөньяга таратһындар. Ашыҡтар үҙ һөйгәндәрен ныгыраҡ яратһындар. Уйын, көлкө, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Уйын, көлкө, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Беҙҙең йырҙан илһамланып, күңелдәре ҡанатланһын. Шатлыҡ, бәхет минуттары йышыраҡ ҡабатланһын. Уйын, көлкө, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Уйын, көлкө, йыр-моң менән күтәрелә күңелдәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Юлда йырлар юлдаш булһа, матур үтә ғүмерҙәр. Матур үтә ғүмерҙәр. Үләм, Саша, үләм. Уф, Алла, үләм. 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 Үләм! А? Ни булды бә? Ни булды, мәзәк дус? Үләм. Ни булды? Баш тибә, йөрәк авырта монда. Баш тибә? Баш тибә, йөрәк авырта. Баш тибә мени ул? Юк та. Әй, баш тибә дим, йөрәк тибә, баш авырта. Ә, баш авырта. Баш. Аңлашылды, мәзәк дус. Ныграк байрам итеп ташлаганһың. Ташлаган, ташламай ни. Эсмәйем дә инде мин. Ысынлап та эчә алмыйм бит әле, онытып торам. Эчә алмыйм бит мин. Шулай шул. 2 литрдан артык. Кайда әле, мәзәк дус? Ә? Ой. Кыяфәтең бик өметсез күренә. Шулаймы? Дөнья хәлен белеп булмай. Тәүбә, тәүбә. Мин әйтәм, улай-болай булып теге китеп-нитеп барһаң, теге калдырырга мирас фәләнең юкмы? Ә? Ну, теге акцияме, доллар фәләнеңме артып калмаймы? Ну, калдыр инде, мәдәк дус. Дөньяныкы дөньялыкта калсын. Ул теге дөньялы. Мә, рәхәтлән. Кит әле, МММдыкы бит. Бобер. Ә, хопер икән, хопер. Әй, кадер дус, калдырырлык бер нәмә лә юк ул минем. Шулаймы? Юк, квартира юк, машина юк, акча юк. Хатын юк. Хатын бар шул. Бармы? Бар. Минеке лә бар шул. Минем бөтә булган калдырырлык әйбер шул алмаш эске кием бар да хатын бар. Хатынды һиңә калдырам, яме? Ә, юк, кәрәкмәй. Давай улай булгач, син үлмә, яме? Булмай шул. Яшәргә тырыш. Тырышаң, тырышмаһаң да булмай. Ну, ә һин көрәшеп кара. Көрәшсәң, көрәшмәһәң дә булмай. Нишләп? Чөнки врач миңа барыбер һин үләсәкһең тине, белдеңме? Әй, ничек инде улай, мәдәк дус, ничек инде улай? Ничек инде, белмәйһеңмени? Өфе халкының гомере кыска бит хәзер. Ә, мәдәк дус. Фенол бөгә шул безне, фенол. Үтерә, Төяксен бетерә. Ай, бетерә дигәндә, кара әле, кадер дус, һиңә минем бер үтерәсем бар инде. Әйтеп кал, бөтен үтенечләреңне үтәем, мәдәк дус. Мин әйтәм, капыл мин китеп, нитеп барһам, һин мине озатырга, күмешергә килерһеңме? Ай, Алла, ундай күңелһез һүзләр белән минең йәнде өзгәләмә инде, мәдәк дус. Килербез шунда, күмербез. Рәхмәт. Кара әле, юк өчен кайгыраһың. Рәхмәт дим бит. Әле бит берәү дә күммәенсә калганнары юк. Ну, рәхмәт. Күмербез, үл генә давай, кайт үзе. Яшәргә тырыш, мәдәк дус, яшәргә тырыш. Кара әле, ана шунда мине матур итеп озатканда, һин миңа берәй җылы һүз, телмәр һымак әйбер һөйләрһеңме? Ә, телмәр әзер ул минем кесәлә генә йөри бит. Шатыратып укыйбыз да чыгабыз. Шулаймы? Әйе, уның нимәһе бар менә бит. Әйдә әле, укып күрәт әле. Әй, әле һин үлмәгәнһең дә инде. Үлгәч соң була ул. Нишләп? Ишетмәем бит мин аны, анда укырны укымадым. Әйдә, мәдәк дус, укып ишеттерә болай. Укыйһыңмы? Һин менә ошында һузылып ятып тор. Юк, менә ошо ике ултыргычка. Теге үлгән һымаграк булып формаһын китеребрәк. Моны андамы? Әйе, ике төрле бер форма булып кына ят. Ничек инде ул? Тик мин укып беткәнче көтеп тор, яме, мәдәк дус. Китеп барма тегендә. Матур укы, яме? Матур укыйбыз. Иларлык булһын. Үзең карайһың инде, мәдәк дус. Ярай ла булгач. Бисмилла рахман рахим. Әйдә. Поехали. Поехали? Едем. Бәй, икәүләп китәбез мени унда. Кайда? Һуң миңа бит доклад укырга кирәк. Не, мин докладка поехали дип торам да инде. Ә, һуң бала ятуын һәйбәт яттыңмы? Бик һәйбәт булманы әле ул. Әлләсе бирәк. Ярай инде, үлгән кешене ничек ыргытып бәрәләр, шулай ята ул. Тукта әле. Нишләп әле һин унда басып тораһың? Атак башка кайда басып торайым? Не кешене бына мына унда, баш өстендә басып укыйлар. Эй, мәдәк дус, хәзер дөнья буталып беткән заманда. Унда бастың ни, бында бастың ни. Хәзер шул баш түбән килеп беткән. Кайда бассаң да дөрес, тик ят. Баш түбән. Ә менә монда? Нәмә? Не кеше шулай кәкрәеп ятып үләмени, ә? Һуң һинең ничек ятып үләреңде мин кайдан беләем? Кайдан беләем? Баба, һиңә шулай егылып үлергә насыйптыр инде, мәдәк дус. Шулайдыр, әйе. Теге күрәсәгең шулдыр инде. Ә? Күрәсәгең булһа, күркә нитеп үтерер дип бит. Нәмә эшләй? Күрәсәгең булһа. Нәмә? Күркә. Ничек булай? Нитеп үтерә? Ничек булай? Күркә ана шулай итеп үтерә. Күрәсәгең булһа. Болай итеп, болай, шулай итеп, нәмә дисең? Күркә талап үтерә. Причем монда күркә? Ну, халык мәкале шундай. Причем монда күркә? Кеше матур дип килештереп, аягын һузып ятырга тиештән менә шулай итеп. Һуң тиеш тә ул, тиеш димә күп ул, тиеш, ә менә юк бит, юк. Юк. Не менә анда куйырга тагы бер ултыргыч юк, менә монда килештереп ятырга миңа. Ултыргыч юк. Юк. Ултыргыч хәзер кыйммәт. Мебель тереләргә лә җитешмәй. Кара, бигрәк итәһең әй. Ана барып әйт, миңа бәйләнмә. Үлә дигәч тә, не? Һин монда басып тораһың бит әле. Кара әле, үлгән кеше претензия предъявлять итмәй. Үлгәс ана хәзер ниндәй батшалар тыныч кына яталар. Улар да һүгәлләр, тиргәйләр. Әлегеләр үзләренең булдык кызлыкларын үлгән батшалардан күрәләр. Ә тегеләр тик яталар. Үлгәс сөйләшеп булмай. Мин я батша түгел, белдеңме? Тем более. Мин ябай кеше, менә дәйдә бер ултырыс куя да килештереп ятам. Булмай да инде болай. Шулымы? Уңайсыз дигән лесгә. Ыжмур. Бигрәк китә, озатмайлар да инде. Кара әле. Мәстүрә? Ә? Мәстүрә? Ә? Менә баш тотаман бутаның. Мәстүрә дим. Кем әле? Маэстро. Музыка. Кадерле Мәстүрәкәем, бәгырькәем. Кичә һинең запискаңды алдым. Хатыным бер әйбер дә һизмәне. Несознательный бит ул минең хатын. Кызык. Ул контраның... Кызык! Ә? Нәмә укып торам анда? Ә, был икенче доклад булып чыккан. Был теге пленумда һөйләй торган доклад. Доклад күп, менә кесә тулы доклад. Кайһын укырга белеп булмай. Хәзер шул доклад укып тамак туйдырабыз бит. Рәхәткә чыктык. Я оратор, я спекулянт, я жулик булып. Ә болай эшләп яшәп булмый хәзер мәзәк. Укыймы, юкмы? Укыйм, тик яшалама. Укыймы, юкмы? Менә таптым бит. Мәстүрә, әйдә, уйна. Кадерле дусым, мәзәк. Әним ни? Ңыт дип пырылдыра. Суткадан алкойсыны шух. Шагрусика вәләм калайгатайгашкай һаун. Рахшам нихтәһәр. Суткадан алкойсыны шух. Нызли азып алып, ачы көеп, ачып ылып. Ә. Баш түбән тотып укыган икән. Кире ягынан. Мин уны аңлаган кешеләй булып, елай-елай укыган булам. Сәхрә ишәге. Мин әллә докладта гарәпчә язып ибәргәндәрме дип торам. Кытайча язмаганнармы? Юк, теге үзебезчә булып чыккан. Нимә язылган шуны укып өйрәнеп, хәзер авыз һөйли, баш эшләмәй. Чистый теге ата демократка әйләнеп бетеп барабыз инде, миңгерәүләнеп. Әйдә инде утырма инде, ят инде, ят. Ят, нәмә эшләп ятам инде? Барыбер укымайһың бит. Лабырлап утырма инде, ят. Болай мәет торып утырһа куркам мин, слушай. Әйдә. Последний раз ныряю. Ныряй. Ва, грамотно яттың. Әйдә, мәсәлән. Кадерле дусым, мәзәк. Һин безнең аранан бик иртә яшьләй киттең. Һин бит яшәргә лә яшәргә тиеш инең. Заман авырлыгы бөкте һине. Ну, шыңшым әле, укып булмай бит. Элекке заманда доклад укыганда урра кычкырып кул чаба торгайнылар. Ә бу шыңшып ята безобразие. Бер грамм культураң юк. Сволочь. Гафу ит безне. Без һине һаклай алманык. Даваларга аптекаларда ла, больницаларда ла берниндәй дә юньле дару юк бит хәзер. Аслык та һине нык какшатты. Ашап, ныгынып, шәбәеп тә киткән булыр инең. Бәлки. Әмма кала магазиндарында я аяктан алмаган быдау шикелле тарбаңлап ятаһың. Тарбаңлап ятаһың. Әйттем мин һиңа, өч утыргыч куяйык дип. Инде гробыңда ла тулап ятырһың микән? Үзең ятып кара менә анда. Смотри, тышап алып куябыз, тыпырсыннар булһаң. Ятып буламыни? Менә бит әллә инде утыргыч куйган. Шаулама! Шаулама. Гомер буена фатирһыз. Ну, шапылдап утырма инде, ят! Дөем ятактан дөем ятакка куылып, эт тормышында яшәү дә һинең һаулыгыңа зур зыян килтерде. Өфөләге агулы газны һулау, фәнилле, әй, феноллы, диоксинлы һуды эчү һине тамам бөлдерде. Тәүбә, әллә моны депутат итеп һайлаганнар инде. Сессиягә йөреп, йокларга өйрәнеп алган. Доклад тавышына грамотно йоклай, паразит. Бик шәп кеше инең бит син, мәзәк дус. Үзе лә ышанып ята. Доклад бит был, доклад дивана. Һине без бик ярата инек. Эштә һин гел алдынгылар сафында булдың. Җитәкчеләр үзеңне бик яраттылар. Чөнки подхалим булдың. Фотоң почет тактаһынан төшмәне. Һинең менән хатта директорҙың шоферы үзе исәнләшә торгайны. Кирәк булһа ла. Телевизор аша һин катнашкан Кызык менән мәзәк тапшыруларын да тамашачылар бик яратып кабул иттеләр. Кыска гына вакыт эчендә һин халкыңның һөекле, яраткан артисты булып танылдың. Гаиләңдә һин искиткеч шәп ир булдың. Балаларың да, хатындарың да. Ә, һин хатындарыңның бөтәһен. Хатындарыңның кайһыберләренә. Ә, хатындарыңның теге райондагыларына. Ә һин хатыныңа бервакытта ла, үз гомереңдә лә хыянәт итмәдең шикелле, как будто бы. Кызык, дус, Ә? тегенеһен әйтмә. Ә юк, уныһын әйтмәем. Икәү генә беләбез дә инде, бергә йөрегез. Һин бөтә кешегә лә, бөтә яклап та өлге, үрнәк булдың. Һин, гомумән, талантлы, гениальный, идеальный, почти бөек кеше була яда-яда яттың. Хуш, тыныч йокла, мәдәк дус. Һиңа ни рәхәт, һиңа җиңел, егылып үлдең дә котылдың. Был мәхшәр дөньяда. Менә ул мәхшәр вакытта. Ә мин, мин нишләргә тиеш? Кемнәргә калдырып киттең мине, мәдәк дус? Опа! Шәбәй. Ә шулаймы? Во! Шәп булган. Бара инде. Бара, только мин үлмәскә булдым әле. Бәй, ничек үлмәскә булдың? Доклад әрәм була бит. Мине бик мактап җибәрдең бит. Хәзер мин үләһем килми, минем яшәһем килә хәзер. Ә, мәдәк дус, кешене без ана шулай үзе үлгәч кенә мактарга гадәтләнгәнбез. Туктале, үлгәч кенә дисең. Әле һин ул докладты миңа генә укымадыңмыни? Ә юк, мин был докладты кешедән күчереп алган идем. Был теге универсал доклад. Был бөтә кешегә лә ярай. Шулаймы? Үлгәч бөтә кеше лә һәйбәт була. Ә менә шул һәйбәт кешенең кадерен, гомумән, кеше кадерен исән вакытында белергә кирәк. Агулы химикатларга фенол гына ерунда, Илдән кислота агыза өеңдәге краннан. Илдә юлларым, илдә юлларым, Төшләремә дә кермәде болай булаһылары. Химпромга рәхмәт инде безгә фенол өстерә, Гомеремнең кыскалыгын исләремә төшерә. Илдә юлларым, илдә юлларым, Төшләремә дә кермәде болай булаһылары. Химикатлы агулыга зиһенемне тарата, Хөкүмәткә рәхмәт инде халкыбызны ярата. Илдә иманлыларым, илдә иманлыларым, Төшләремә дә кермәде болай булаһылары. Химпромны яптырыгыз, кемгә кирәк шуасын? Гаеплеләр бүген тагын власть башына кашсын. Илдә юлларым, илдә юлларым. Яңы көн ярылһын, шат кояш нурындай. Күҙҙәрең ҡарашы, болоттар таралһын. Яңы көн ярылһын, шат кояш нурындай. Күҙҙәрең ҡарашы. Һөйөүең ҡояштай һүнмәҫ ул ғүмергә. Таһир һәм Зөһрәләй булайыҡ гел бергә. Болоттар таралһын, яңы көн ярылһын. Шат кояш нурындай күҙҙәрең ҡарашы. Болоттар таралһын, яңы көн ярылһын. Шат кояш нурындай күҙҙәрең ҡарашы. Шат кояш нурындай күҙҙәрең ҡарашы. Шат кояш нурындай күҙҙәрең ҡарашы. Күҙҙәрең ҡарашы. Хөрмәтле тамашасылар, әле генә һеҙ Рәмил Сурагулов һүҙҙәренә яҙылған Роберт Тимербаевтың «Болоттар таралһын» йырын тыңланығыҙ. Ә хәҙер һеҙҙең өсөн йырланасаҡ йырыбыҙ татар халыҡ йыры «Сағындыра шул чакта». Сандуғашлар ҡунып сайрай, Иҙел ҡамышларына. Иртән торсам бер моңаям, был-был тауышларыңа. Иртән торсам бер моңаям, был-был тауышларыңа. Рәхмәт, зур рәхмәт. Рәхмәт, туганым, зур рәхмәт. Бәхетле бул. Ә хәзер һеҙҙең өсөн башҡарыласаҡ йырыбыҙ Фирая Зиятдинова һүҙҙәренә Нәфисә Хакимова яҙған йыр «Хыял, ниңә алданың?» Яшәү тоташ җыр гына дип, хыял ниңә алдады? Сандугачлы бу дөньяда тозгында бар аңлады. Бар кешене бер тигез дип, хыял нигә алдады? Бар яхшылар, бар яманнар, хәзер инде аңладым. Бар кешене бер тигез дип, хыял нигә алдады? Бар яхшылар, бар яманнар, хәзер инде аңладым. Яшәү бәхет кенә диеп, хыял ниңә алдады? Адым саен бәхет көтеп тормый икән аңладым. Барысы да апачык дип, хыял нигә алдады? Мин берни дә белмәгәнмен, инде хәзер аңладым. Мәхәббәт гел шатлык диеп, хыял нигә алдады? Газаплары күбрәк икән, хәзер инде аңладым. Көнең аяз булыр диеп, хыял нигә алдады? Болыты күп була икән, инде хәзер аңладым. Көнең аяз булыр диеп, хыял нигә алдады? Болыты күп була икән, инде хәзер аңладым. Болыты күп була икән, инде хәзер аңладым. Болыты күп була икән. Инде хәзер аңладым. Барын да аңладым. Ә хәзер башҡарыласаҡ йырыбыҙ. Ошо бригаданың етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, шағир Вәли Тилембәтов яҙған. Ризван Хакимов музыкаһы. Уф, һағындым, иркәм. Әллә килер юлдарыңды, ак ҡарҙар ҡапламамы? Әллә күңелең бурандай, ярһыған саҡтарымы? Йөрәгемдә дауыл ҡалды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зар зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Әллә һин белмәйһең микән, нисек һагынганымды? Әллә ике юл сафында аптырашта калдыңмы? Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым, Фәнил агай, һагындым иркәм. Әллә калдыңмы алышып, язмышың юлдарында? Әллә яттырдың моңымы, йөрәгең кылларында? Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Әллә калдыңмы адашып, язмышың юлдарында? Әллә яттырдың моңымы, йөрәгең кылларында? Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Йөрәгемдә давыл калды, ә тышта буран үткән. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Көтәм, көтәм, зарыгып бетәм. Уф, һагындым иркәм. Уф, һагындым иркәм. Уф, һагындым иркәм. Һагындым, һагындым иркәм. Рәхмәт. Ә хәзер йырланасак йырыбыз Рәмзинә Тимирова һүҙҙәренә, йәш талантлы баянист Ришат Мостафин яҙған йыр. Түҙ генә. Миңә ҡара, миңә генә хәтереңдә ҡалырмын. Татлы йоҡоңдан уятып, йөрәгеңдә янырмын. Һағынырһың әле, күршаламабыҙ тиҙ генә. Күпме үҙәктәрҙе өҙҙөң, хәҙер үҙең түҙ генә. Һарғайырһың әле, күршаламабыҙ тиҙ генә. Күпме үҙәктәрҙе өҙҙөң, хәҙер үҙең түҙ генә. Ҡояштан нурҙарын һибә, уттарымдан күмергә. Һөйөүҙәрең ысынлап булһа, тура килер күрешергә. Һағынырһың әле, күршаламабыҙ тиҙ генә. Күпме үҙәктәрҙе өҙҙөң, хәҙер үҙең түҙ генә. Һарғайырһың әле, күршаламабыҙ тиҙ генә. Күпме үҙәктәрҙе өҙҙөң, түз генә. Миңа кара, миңа генә хәтереңдә калырмын. Татлы йокыңдан уятып йөрәгеңдә янырмын. Һагынырһың әле күршаламабыз диде генә. Күпме үләкләрде өзең, хәзер үзең түз генә. Һаргаерһың әле күршаламабыз диде генә. Күпме үләкләрде өзең, хәзер үзең түз генә. Күпме үләкләрде өзең, хәзер үзең түз генә. Күпме үләкләрде өзең, хәзер үзең түз генә. Хәзер үзең түз генә. Күрәтәем әле мин һиңа хәзер. Ой, мороз, мороз, не мороз Эй! меня. Эй! Не Мәдәк! мороз. Мәдәк Мәгафурович! Кит әле менә, йокларга ирек бирәр. Мәдәк Мәгафурович! Кит әле менә. Кара әле, Не мороз. әйдә өеңә кайтып ят. О, Өең кайһы тирәлә? не? Өең кайһы тирәлә? Үзем алып барып ташлайым. А. Адресың ничек? Адресың? Мой адрес советский. Ну, был эчкән кешене. Менә эчеп, эчүдә ташлаган кешене аңларга була. Ай. Ә ничек итеп айнык кеше эчә башлай? Пошел ты. Ничек оялмайынса аракыга үрелмәк кирәк. Пошел ты, педо, педо, пед, педагог. Ни мыскыллы? Ни мыскыллы? Ой. Ату хәзер менә демократ белән бердә сугып алырмын башыңа. А вот не имеешь права. Еще как имею. Тиеп кенә кара. Төям. Башың судтан сыкмаячак. Понял? Мәдәк Мәгафурович, ярар инде мин теге болай шаярттым гына бит. Ой. Кара әле. Ау. Мәдәк Мәгафурович, Ау. әйдә өегезгә кайтып ятыгыз, яме? Өегезгә кайтып ятыгыз. А. Менә монда минем территорияда ятканыңды күрһәләр, премиянан колак каган бит. Ә менә теге юлы мин премиянан колак какканда, синең колагың да һелкермәде. Так что арт ягында кыз кысык тыклатматович. Шулай мени әле? Шулай. Һәйбәтләп әйткәнне аңламайсың димәк. Ой. Ярар, икенче төрле һөйләшәбез улай булгач. Давай. Аңламагач. Давай. Ярар, ярар. Давай. Отдел, отдел. 13 квадраттың 5 секторында исерек ята. Машина җибәрегез. О, се ментовозда гына кайтабыз икән. Ой. Нәмә? А? Машина юк. Ун шоферы нык исерек мени. Ой. Вытрезвитель шоферын әйтәм. Аягында басып тора алмай. Ун рульгә ябышып утырһын. Утыра алмай. Тфу. Гел шулай, я машина юк, я бензин юк, я шофер исерек. Аптыраган малай, аптыраган. Кара әле, кысык Тыклахматович, ә һин аптырама. Һин давай миңа такси ялла әле. Һин нәмә? Һин нәмә? Мынау гына эш хакына гаиләмде асрайыммы? Яки мынау исеректерде таксида ташыйыммы? Апа. Шулаймы? Алай булгач, тиз генә йөгереп кенә пивога барып киләһең инде. Нәмәкәй, пивога? Мин тора алмыйм болай. Ну. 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 Мә акча. Пивога барып кил, яме? Мә. Мә акча. Не, Мәдәк Мәгафурович, Ну, мин пивога барам. ну. Икенче собака. Тораһың. Торам. Белдеңме? Торам, торам. Утыр. Ятып эсергә мин һиңа дөя, что ли? Эй, слушай, Мәдәк Мәгафурович, А? әллә ул теге дөя ятып эчә микән ул, әй? Һә? Синең муеның дөянеке һымак булһа, һин баш түбән торып та эсернең әле. Ну! Ну? Мин бер тапкыр баш түбән тордым. Ну? Теге канализациягә, колодецка егылып төштем. Баш беләнме? Әйе. Кесәлә аракы бар. Так. Эчеп булмай. Ничек эчеп булмай? Алып булмаймы, эчеп булмаймы? Алып булмай, алып булмай. Понимаешь? Карале, Мәдәк Мәгафурович, ниндәйдер бер мәхлук дөя ятып эчә ала, ә милиция ятып эчә алмай. Ну, бар инде. Ну, бар инде, бар, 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 бар. Аптыраган Мәдәк. Һузылма инде, бар инде, бар. Мин барам. Бар, Егет, бар. торасың, собака, Торам, торасың. торам. Ой, мороз, мороз. Ой, мороз, меня. Мәдәк Мәгафурович. О, булдымы? Тор. Торам. Уматывай. Да, давай. Пиво юк. Как юк? Пиво Сара апаем киоскаһын бикләп кайтып киткән. Әйдә, тор. Ой, үләм, әй, баш авырта минем. Үлеп кенә кара. Минем территорияла. Караңды бирмен. Ана тегендәрәк барып үл. Бирлек нәмәң бар һинең. Бар әле, Лусы Мәттухага барып килә. Уны һәгәм. Мин монты биргән булаң. Үзең Мәттуханы ла белмәһең икән әле. Ни мыскыллый, ни мыскыллый. Не надо мыскыллый Белән килһә, безнең якын тирәлә иң шәп самогон Мәттухала гына. Ә, Хәдичә әби дә түгелме ни? Түгел, түгел, Мәттухала. Адрес үзгәрде Мәттухала. Мә, әмә. Лей, карале, Мәдәк Мәгафурович. Мин барам. Теге өченче өй, әйеме? Ә, түбәнге ана теге урамда өченче өй биш тапкыр шакырга. Өч тапкыр эт булып өрергә. Әйе, ну, Әйе. бар иде, бар. Мин барам. Бар, бар. Ике собака, торасың. Торам, Торың, торам, аты менә торам, демократ менә сука. Торам, Торам. торам. Торам, бар иде, йөгер инде. Өйрәтте. Таныш булмаган минутка бирмәй торган Мәттуха. Үземә барырга тура килә. Әле, әле. Киткән, киткән теге алкаш. Котылдым, котылдым. Ничек оялмайынса, менә монда исерек ята. Ай, аптыраган, шулай. Был нимә нисегерәк икән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла илаһа иллаллаһ. Инни анта субханака инни анта кунта миназ чертовой матери. О, Ничего бит бу? Хәдичә әбинең һау шикелле самогонын эчеп, йонсып йөргәнмен буга тиклем. Менә бит. Ла илаһа иллаллаһ. Инни анта суб чертовой матери. Эй! А, Булдымы? Ней, Мәдәк Мәгафурович, мин теге болай тәмләп кенә карадым, бә. Не, тәмләп торырга һин дегустатор, что ли? Мә. Давай тәмләмәйсең әйсәбез, хал. Ә, Юк, юк, мин эчмәем. Ничек? Ярамай. Нимә ярамай? Мин бит остаз бала, ярамай. Ну и что? Мә, Ал, Ну и что? өеңә алып барам, әйдәп, яу. Ну и что, не? Ярамай, мин формада йөрим, форма кигәнмен, понимаешь, ярамай. Формула? Әйе, я, әйдә. Ага. Туктале, хәзер болай итәбез. Ә һин формаңды систә эс. Шулаймы? Конечно. Ну! Әй, ничек буга тиклем минем башка килмәгән ул, әй? Гел форма белән эчеп каңгырдым бит. Вәт ахмак! Әйт, Әй, әйт, үзем әйдә. укыган гына кеше бит инде Мәдәк Мәгафурович. Нимә бетердегез әле? Кызык. Мин Рәхмәтович. Дүрт класс бетердем. О, нык укыган. Бишенче классты да бетердем. Әйе. Яшем тулгач армиягә алып киттеләр. Ах. Әрәм булганһың әй. Ы-ы. Әрәм булганһың. Ни, дүртенче класста мин 5 ел укыдым. Төпле белем алганһың инде. Әйе, нык итеп капиталь һеңдереп укыдым. Молодец. Ну, милициягә ла белемле кешеләр кирәк бит инде. Әйе, милициягә ла укымышлы кеше кирәк, Мәзәк Мәгафурович. Ничә, шуны ярамай. Менә тагаек без, Мәзәк Мәгафурович. Халаек була монда. Юк, солиднырак була ул. Шулаймы? Анан теге күкрәк кенә елы була. Ну-ка. Менә. Ну-ка. Так, ага. Булды? Әй, шалбарны чишәек. Юк, юк, юк. Ну, конечно, минем трусиктың тезе тишек, ну шулай да. Ну, мы пойдем другим путем. Ничек? Менә, хәзер, менә, менә. Лапасы күренеп тора. Менә. Менә. Ну-ка. Ну-ка. Во! Шулаймы? Болай исмәһәм әзерәк адәмгә охшап калды. Ә ту йөрүһең күркә һәм кызарып кеше куркыта. Мәзәк Мәгафурович, боларны яшерәек. Кеше күреп калмаһын. Хәзер бит халык әшәке. Радионы аста калын. Юк, радионы алайык өскә. Вызов булырга может. Ай, шулай шу. Мин сразу йөгерермен вызов булһа. Әйдә, әйдә. Осы килеш. Радионы өскә алайык. Әйдә. Мин моны тотып утырам инде. Мин белән аерыла алмыйм, Мәзәк Мәгафурович. Ходай аермаһын. Ходай аермаһын инде, малай. Әйе. Әйе. Әйдә. Шуның белән җан асрап, семья асрап йөрим бит. Кызык Котлахматович. Әйдәгез. Исәнлеккә, һаулыкка. Әйдә. Мәзәк Мәгафурович. Мин эшләмим. Только сволочь. Кайтып ятаһың. Не, кайтам, кайтам. Монда йоклап ятырга дурак что ли меня? Әле мин һин кайтсаң дип кенә эшләм. Смотри. Спасибо за уважение. Вообще эчкән кешене яратмыйм. Беләм, беләм. Бисмиллахи-рахмани, к чертовой матери. Әйдә. Кызык Котлахматович, минем закускага бер нәмә юк инде ул. Башына һуган буягайным. Искә мәҗлесен бетерәһең. Монан кишер тәме килә улай. Үзе лә охшаган. Әйдә, Кызык Котлахматович, әйдә. Менә. Мәзәк Мәгафурович. Икенче аякка да эсәек, әйдә. Икенче аякка эсәбез. Мәзәк Мәгафурович. Только ни? Бу мәҗлес булгач, мәҗлес булыр бит. Шартына китерәек. Матур итеп утырабыз. Аһа, әйдә. Хәзер, хәзер йырлашып биешеп алабыз. Ну, әйдә. Мин үзем яраткан биюне бийим. Неужели? Мин теге милицияла теге самодельный кружкага йөрим бит. Шулаймыни? Э? Бию буенча. Бию буенча, э? Булдыра. Шул биюне хәзер вообще шәпәйбез, халай. Анда кинесе солист ул. Солировать итәм. Э, бу. Солировать. Давай, играй, давай. Кызык Котлахматович. Әйдәгез. Икенче аягыз өчен, менә аякларыгыз өчен эшләйек. Әйдә. Әйдәгез. Кызык Котлахматович. Кызык Котлахматович. Әйдәгез. Әйдә. Әйдәгез. Менә аякларыгыз бию өчен эшләбез. Әйдәгез. Әйдә. Әйдә. Мәзәк Мәгафурович. Мин эшләм. Только кайтып ятаң собака. Кайтам дип әйттем бит, не подведу. Оялмайсың монда, исерек ятаң. Алкаш! Ну, извиняюсь, глубоко извиняюсь. Пьянству бой! Әйдә, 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 Кызык Котлахматович. Әйдә. Кызык Котлахматович. Кызык Котлахматович, хәзер өченче аяк өчен эшләйек, я. Әйдә. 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 Бу аяк өчен эшләмәк бу. Әйдәгез. Исәнлеккә, халыкка. Әйдәгез. Только алкаш, кайтып ят. Кайтам дидем бит инде. Эчкән кеше ненавижу. Понимаю, понимаю. Әйдә. Кызык, Кызык Котлахматович, әйдәгез. Мәзәк Мәгафурович, хәзер йырлашып эшләбез. Бергәләшеп йырлайбыз. Юк, һин булаһың, һинең тавышың карганыкы һымак шикелле. Әйдә. Мин үземнең тавыш матур. Хәзер үзем чыгарган җырны җырлайбыз. Әйе. Урал. Умырзая. Түгел, ул вообще, вообще әйбәт җыр бу. Ну? Урамдагы хулиганның Өздә уктым бәкален. Хәдис абыйның самогоны беткән. Эш инәңнең... Беттеме? Кызык Котлахматович. Хәдис абыйның самогоны беткән. Эш инәңнең әчегән балын. Шәп йырлай. Әйдә, Кызык Котлахматович. Кулын тормай гына. Кулын тормай гына. Мин эшем. Эй, пошел вон! Сейчас пойдем. И освобождай мою территорию. Сейчас освобожу. Сейчас. Сейчас. Кызык Котлахматович. Хәзер бу яктан эшләбез. Пошел вон, алкаш! Хәзер бу яктан. Кызык Котлахматович. Кызык Котлахматович. Кызык Котлахматович. Алло. Пошел вон, алкаш! Ага. Хәзер я тебе сделаю, алкаш. Хәзер. Опа. Сейчас я тебя освобожу. Отдел! Был кем дежурныма? Был младший сержант Кызык Котлахматович слушает. Кем слушает? Младший сержант Кызык Котлахматович слушает. Дежурныма? Да! Һеҙҙең унынсы квадраттың бишенсе секторында бер иҫерек ята. Килеп алығыҙ. Сволочь икән. Килеп алығыҙ. Забрать! Возьмать! Дружинник! Тухали булды. Бына бер иҫерек ята. Анан хәҙер машина килә. Матур итеп алып барып ултыртып ебәрәбеҙ хәҙер. Ҡыҙы Ҡотлаҡматыш, тор инде, тор, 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 тор. Ни булды? Тор, тор, машина килде. Ә, шулаймы? Иҫерек тоторға барабыҙмы? Ә, ҡая, ҡаяҡҡамы? Әйе, шунда. Ана тегендә машина. Мөмкин. Мөмкин. Так. Кто такой? Мөкмин. Только аяғыңды һөртөп кер. Бында һиңә ферма түгел. Понял? Извините. Пожалуйста. Там шестерка, ай, там. Так. Мөмкинме хәҙер? Вот хәҙер мөмкин. Так. Ха, хау, ха, хау, ха, ха, хау, хау, ха, хау, хау, ха, хау, хау. Ничего. Как вы двое дела меня улыҡтыра. Так, ну йомош. Фамилияң? А? Фамилияң? Как, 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 Казакбаев. Казакбаев? Так, исемең кем? Как, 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 Казак. Отчество? Котлахматович. Интересно. Интересно түгел, казак, понимаете? Казак. Год рождения? Ялдан ноябрьдә булган. Так, Казакбаев. Казакбаев миндә юк ул. Миндә юк. Бында басып торам бит. Так, шулаймы? Ни йомыш? Минең я я я Не вижу. Не? Я я Алкмай? Я я алмай. Алмай менә. Алмагас ипле кешеһең инде. Ипле тик менә кул я азылмай катып калган. Нәрсәгә инде? Үсекләмә, яме. Ну? Кул я азылмай катып калган. Шулай итеп катып калган. Кул? Әйе. Как? Так. Алай булырга тиеш түгел ул. Түгел дә ул, барыбер катып калган. Нич, хәзер проверим. Ну-ка, ну-ка. Ипләп, ипләп. Ипләбрәк кылан, мама мал врачы кылана. Адәм дә шул кадәр мама мал урынына ла әле кысып утыра, ипләбрәк кылан әле. Так, слушай, а был нәмә ул синең? Баба, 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 бабушка, бабушка. Бабушка? А дедушкаң кайда? Дедушка дома пьяный лежит. Хорошая семья. Һин не беспокойся, хәзер сделаем. Кара әле, күҙҙе төртөп тишәһең бит. Юк, мин колак нормаль ул, мин бит. Колак нормальный. Колак Күз нормальный. Әйе, минем просто минем бит менә минем бит минем менә минем кул түгел, минем кул, кул. А, кул, кул. А вот и кул. А вот и кул. Вот кул называется. Кул, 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 да, кул. Кул. Слушай, слушай, һин профессионал сирдер улай. Әйе, минем валютасы сире. Аңламаным. Ул миңа эш хакын валюта белән түләй торгайнылар. Доллар менән менә. Юк, төкерә минем долларыңа. Шарап менән. Шарап? Әйе. Кайсы илдең валюта ул шарап? Ул Россиянең валютасы шарап. Ну, башты бутайһың ай. Йөнләп, матурлап, аңлатып һөйләйһеңме, юкмы? Кара әле, мин һиңә бит матур итеп һөйләп торам да инде. Һин неужели һин аңламайһың улай? Йөнләп, аңлатып, матурлап һөйләйһеңме, юкмы? Кара әле, әллә һин дурак инде? Аңламайһың бер нәмә дә. Аңлатып, матурлап һөйләйһеңме, юкмы? Кара әле, мин һиңә бит һөйләп Һөйләйме, юкмы? Булып эшләйем. Кем булып эшләйһең? Тыр. А? Тракторист булып эшләйем. Аһа. Йөр һәм дә утын бесән китер һәм дә нимә генә эшлә һәм дә миңа эш хакын үзебезнең илдең твердый валюта, ягъни шарап аракы белән түләй торгайнылар. Менә хәзер кулым да катып калган, телем дә тотлыгып тик тора. Бер нимә дә эшләп булмый. Странно, странно. Медицинала бындай сир билгеле түгел бит әле ул. Ну, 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 ну. Озакка барамын был авыру. Юк, озакка түгел. Ха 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 ха. Ой, рәхмәт, һәйбәт врач икәнһең. А как же? Диплом имеем, однако. Уны белмәйм, ну, йодрык имеш. Мин әйтәм, Озакка барам бына был авыру. Юк, ха, тагы ияге эләгеп кала иде. Ха, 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 халгансы бара. Халгансы? Әйе. Больницага халгансы бара. Юк, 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 юк. Р, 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 рюмкага халгансы бара. Рюмкага? Әйе, тулы рюмка күрһәм кулымда ятлыга, телемдә асыла. Һин бит дөрес килмәгәнһең. Монда бит магазин түгел, был бит больница. Кара әле, һеҙгә бит бирәләр дә инде. Бирһәләр, ул бит авыруларга бирәләр. Спирт бирәләр. Авыруларга бирәләр. Был бит больница, магазин түгел был һиңә, белдеңме? Мин дә бит авыру. Һинең авыруың икенче төрле. Нисек инде? Һинең икенче төрле авыру. Бында бит больница, был һиңә магазин түгел. Кара әле, әгәр дә менә ошонда җыгылып үлһәм бит. Мин һине судка бирәм, смотри. Үлгәс бирәһеңме? Бирәм. Бирһәң, бирәһең инде, был һиңә. Давай, куй. Бында бит һиңә ресторан түгел, монда һиңә, белдеңме? Аңлаймы, юкмы? Был магазин түгел, был больница. Куй инде, нимәсе, улак ни дип. Нисек мин куя, мин һиңә бит официант түгел монда. Продавец түгел мин һиңә. Һине кабинетына бикләнеп эсеп ята диләр бит. Какой твой дело? Мин әле һалы бир инде. Тиз бул. О да ана бит кесәңдә генә йөргән. Өстә тигән тай. Кара әле, әйдә, икәүләп эсәбез. Какой монда? Был бит ресторан түгел һиңә. Икәүләшеп йырлашып Юк, мин яңгы эс алмайым. Эс алмам, бара, истә тигән тай менә. Кара әле, мин бит һинең кымак алкаш түгел. Яра инде, бар инде, тиз генә инде тигән тай менә, тай, тай, тай. Мин яңгы эс белмәйем. Надоел. Надоел, миннән хәзер. Ана шулай. Ана бит рюмкаңда кесәңдә генә йөри. Давай, тиз генә бул, әйдә. Кара әле, әйдә, йырлашыбыз. Никакой яр! Монда һиңә мәҗлес түгел, белдеңме? Давай, тиз генә. Нишләп? Давай, давай, тиз генә, тай, тай, тай. Йырламайынса эсә белмәйем. Монда миңа прием, прием бара минем, прием. Ә, мин кайтып китәм, үпкәләп. Кем мине чакырып китә? Бар, бар. Юк, мин кайтмыйм, йырлайым. Йырлама инде, йырлама. Урамдагы тәкәнең үзе уктым бәкәлен. Магазинда аракы юк синәңдең. Эсинәңдең мәтрүшкә чәен. Кара әле, йырлагандыра көтеп торманы. Алкаш. Вот рәхмәт, рәхмәт, иптәш доктор. Кешиттең, докторлык бурысыңды үтәнең. Рәхмәт, инде сирләгән һайын һиңә килермен. Да, бик хәтәр сир һиндә. Бик хәтәр сир һиндә. Шулай шул. Инде мин генә түгел, хәзер менә үзгәртеп кору башлангандан алып, бөтә җәмгыятебез бына шулай сирләй, иптәш доктор. Ярай. Телеңә күп алынма, яме. Пока. Хуш, һау бул. Пока. Да, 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 да. Язның тәүге сәскәләрен бүләк иттем ятларга. Кабат кайтыр юлдар юк бит шул яңгырашкан сафларга. Уңысраның минем йөрәгемне елкендерер өстен генәме? Яшьлек һинһез үтеп киткән бит дип, үкендерер өстен генәме? Уңысраның минем йөрәгемне елкендерер өстен генәме? Яшьлек һинһез үтеп Өзмәгән булыр инем. Һине көтеп көзге гөлдәй һулыһам һулыр инем. Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Язның тәүге сәскәләре көҙҙәр еткәс эҙләмә. Янып көл күмергә ҡалған йөрәкте өҙгәләмә. Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Уңысраның минең йөрәгемде елкендерер өсөн генәме? Йәшлек һинһеҙ үтеп киткән бит дип үкендерер өсөн генәме? Үкендерер өсөн генәме? Үкендерер өсөн генәме? Хөрмәтле тамашасылар, әле генә һеҙ Вәлит Илембәтов һүҙҙәренә яҙылған Забих Мамалимовтың Һуңысраның йырын тыңланығыҙ. Ә хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡортласаҡ йырыбыҙ Надия Гарифуллина һүҙҙәренә Айрат Сәлимгәрәев яҙған йыр Алтын балдаҡ. Ярсып шабып кына Кияү егет булып килмәдең, Миңа алтын балдаҡ кейҙермәдең. Ҡаурый балдаҡ синдә кеймәдең. Ҡаймалышҡан беҙҙең юлларыбыҙ, Бу яҙмышының ҡайһы ерендә? Нигә янарымда һин түгелһең? Һине сағынып йөрөгән көнөмдә. Нигә янарымда һин түгелһең? Һине сағынып йөрөгән көнөмдә. Җилләр үкреп елый. Быелгы кыш бигрәк бурансыз. Язлар сине бүләк иткән иде. Кышлар сине миннән урлады. Язлар көтәм, көзләр килгән чакта. Сине табар кебек язларда. Язлар, көзләр синсез, минсез үтә. Җирдә синсез, минсез әйләнә. Ай бу язмыш сөю хисләрен кайда сүндердек соң күмерен? Ничек яшәрмен соң яшьлек гөлем? Синсез үтсә гомерем. Бу дөньялар нигә шулай икән? Ут йоттыра шатлык көткәндә. Мине киясе балдак башкаларга. Сине киясе балдак бүтәндә. Мине киясе балдак башкаларга. Сине киясе балдак бүтәндә. Мин киясе балдак башкаларда. Син киясе балдак бүтәндә. Рәхмәт. Был йырыбыҙҙы ошо көндәрҙә туған көндәрен билдәләгән бөтә тамашасыларыбыҙға бағышлайбыҙ. Туған көндәрегеҙ менән һеҙҙе ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә йыр бүләк итәбеҙ. Рәмил Сурагулов һүҙҙәре, Роберт Тимербаев музыкаһы. Эй, туған көн! Еле булды ғүмеремдең тағы бер йылы. Йәшлек таңым йырағая, күңелем тулады. Шатлыҡлы ла бераҙ моң һәүәй туған көн. Күңелдәргә һағыш менән моң тулған көн. Шатлыҡлы ла бераҙ моң һәүәй туған көн. Күңелдәргә һағыш менән моң тулған көн. Ҡайғы менән, шатлыҡ менән ғүмерҙәр уҙа. Бер-беребеҙҙең мөхәббәттең беләйек ҡәҙерен. Шатлыҡлы ла бераҙ моң һәүәй туған һагыш менән моң тулган көн. Елеп узды гомеремнең тагы бер елы. Яшьлек таңым ерагая, күңелем тулады. Шатлыклы ла бераз моң һавай туган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Шатлыклы ла бераз моң һавай туган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Шатлыклы ла бераз моң һавай туган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Шатлыклы ла бераз моң һавай туган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Күңелләргә һагыш менән моң тулган көн. Рәхмәт, зур рәхмәт. Ә хәзер башкарылсак йырыбызны егетләргә багышлайбыз. Дилара Накиева язган йыр, Гөлшат Зәйнашева һүзләре. Их, егетләр, егетләр! Көн саен бер кыз белән таныша кайберәүләр, Мәхәббәт эшендә шулай ярыша кайберәүләр. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Чәчәк дип үрелә алар һавадагы йолдызга. Чәчәк бир син, вәгъдә бирмә, көн саен берәр кызга. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Бөркетләр бөркет булалар кыяга кунса гына, Егетләр егет булалар вәгъдәле булса гына. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Эх, егетләр, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Көн саен алмаштырырга кызлар перчатка түгел. Кызлар перчатка түгел, кызлар перчатка түгел, кызлар перчатка түгел. Әхирәт. Азрак тәһарәт алаем микән дигәнем дә. Алмаска булдым инде. Кичәге тәһарәтем җитәр әле. Күңелең киң булһа. Көн дә һалкынайтып тора. Йә өшетеп куермын. Кәрәге булыр әле бит. Алла. Кит тәүбә! Әллә берәрнең мунча төтене киләме дип торам. Түгел. Тәмәке тартып утыра икән. Не? Инде 94 яшькә җитеп, һаман шул тәмәкеңне ташламаның. 94 түгел, 93 кенә әле миңа. 93 кенәме? Яшьсең икән әле, тарт улай булгач, тарт. 94 былтыр тулды бит миңа. Быел 93-ме? Быел 93. Хәзер кирегә барабыз бит. Ысынлап та артка табан китеп барабыз бит әле. Хәзер капитализмга килеп җитеп киләбез. Шуннан феодализм була. Шуннан общинный тормыш була. Шуннан маймылга әйләнеп куябыз. Рәсәй хөкүмәтенең программасы буенча. Ахирәт, фронттан кайткан гадәт ташлап булмай, каһәр укканды. Фронтта булдыңмы? Не белмәйһеңмени? Юк. Яшь чакта фронтта йөрдем бит мин. Кайһы тирәләрәк булдың? Еракта булдык без. Теге Польша ягындалар. Унан да ерак. Германияла. Унан да ерак. Теге японнар белән Дальний Востокта булганһыңдыр. Түгел инде. Нефтекаманан Янаул арасында яттык без. Кайһы тирәлә? Бүздәктә. Атак Бүздәк Нефтекама белән Яңавыл арасында мени? Әллә? Без яшь чакта шунда ине ул. Хәзер менә буталыш вакытында күчеп киткәндер ул. Кара әле, фашистлар ул Бүздәккә килеп җиттеләр мени? Граждандар һугышы вакытында 18 елда. Эй, Алла. Бүздәктә нык һугышып яттык. Шулайдыр ахирәт, шулайдыр. Бүздәктең бу ягында без ятабыз. Безнекеләр, ә теге ягында кызылдар ята. Ау. Курыкма, ахирәт, курыкма. Әлеге хөкүмәт яклы булып һугышып йөргәнһең бит. Булды инде. Үзеңә орден бирерләр әле. Тоттырдылар. Бирерләр? Атак большевикларны дөмектереп йөргәч, бирерләр. Атак ахирәт, кара әле. Менә нәшкинең кунысы ике якта да барсы. Хәзер замана шулай бит. Шундый нәшки була микән ни? Әйтеп торам, замана шулай хәзер. Нәмәкәй? Замана шулай. А? Замана шулай. А? Замана шулай. А? Замана шулай. А? Ну замана шулай. Карар тәүбә, әстәгъфирулла. Шулай да була микән инде? Үзенең авызы кыймылдап тора, асылып ябылып тора. Ә тавышы чыкмай, тавышы ишетелмәй. Уф! Уф, көлдереп утыраһың. Карт башың белән шулай маймылланып утырма. Теге борынгы глухонемой кинодагы шикелле тавышы сөйләшеп утыра. Теге шәрри шәплиләр булып сөйләшеп утыра була. Әдәмсә, кычкырыбрак сөйлә, эшемдә бошырып утыраһың. Замана шулай. Акырма! Колагы ишетмәгән кеше акырып сөйләшә диләр инде, дөрес икән. Тәүбә, ахирәт. Әллә күземә күренде, әллә җир упты. Әллә шайтан белән һөйләшеп утырам. Ахирәт дим. Ахирәт. Кайда киттең? Ахирәт. Алла, тәүбә. Ултыргыс белән башка һуга икән дип торам. Нишләп туңкаңна бериһең, тыныч кына утырмай? Мин әйтәм, әллә был як колагың әйбәтрәк ишетә микән дип күчеп утырган булдым әле. Һөйләшеп булмай бит. Әллә нәмә һөйләп тик утыраң, тузга язмагандарды. Шулаймыни? Авыр бит, аңлашмагас. Аты улай булгач, нишләп бая менә унда ишетмәгән колагыңды миңа барып утырдың? Шулаймы? Ана үзең ишетер өчен колагыңа радио куйдыртып ал. Нәмәкәй? Мин әйтәм, ишетер өчен колагыңа радио куйдыртып ал. Колакка радио? Врачлар куя, ярдәм итә ди. Болай адәм көлдереп утырма. Хайдамы? Нәмә? Радио. Кайда? Колагыңа. Әйтәм, колагың карпаеп тора. Теге әрекмән япрагы шикелле була. Атак, Ана колагыңдан антеннаһы чыгып тора. Э, йон үскән икән. Бахыр. Әле синең күзең дә күрмәй икән әле. Әхирәт, радуя дигәндән. Радуянан бер хәбәр ишеттеңме әле? Юк, ишетмәдем. Ишетмәдеңме? Ишетмәдем. Әй, һин ишетмәйһең бит әле. Һин ишетәһең бит. Теге радуя әйтә. Мин әйтәм, теге радуя әйтә, теге ни ди? Нәмә ди? Теге ни ди? Нәмә ди? Ана шулай дип әйт, белдеңме? Әллә нәмәкәй сыгып килә ята ди бит. Сыгып килә ди? Ята ди. Кайдан сыгып килә ди ул? Әллә. Сыга торган урыны бардыр, әхирәт. Ана бит чыгарып торалар. Ышан ул диваналарга. Ничек килеп сыга ди инде ул? Әллә. Ялп итеп килеп чыга микән инде ул? Пытырт итеп килеп чыга микән? Радуя уныһын әйтмәне. Уныһын әйтмәнемени? Әйтмәй. Һораным Радуяна. Скрипка уйнады ла куйды. Әллә нинди бер ахмак Радуя ул әхирәт. Нәмә килеп чыга ди һуң? Ә, теге исеме былай, теге экономический, свободный, рыночный, презерватив. Презерватив, презервативизацион, презерватив. Конечно. Ә? Конечно, мин әйтәм. Ә, ана шул. Конечно, ди. Менә конечно инде дальше никуда ди. Шулай диме? Ни, әхирәт, ана бит Чечняда әле конечно эшләп яталар. Бомбить итеп, атып шунда. Куй инде. Ходай өйрәтмә. Әхирәт, менә ошо конечныйга табан дөньяны кем боза башлан әле ул? Горбач. Кем? Горбач. Какбаш. Горбач. Какбаш. Юк, аның кагы башында ине. Менә еренә. Ширлил түгелгәйне, әйбәт. Аны үзе түкте микән ул? Ә юк, мәктәптә укыганда икегә берне куша белмәгән дә, шуннан укытучы башына чернильница белән тондырган. Шунда ныграк тондырмаган. Дөмек тора угыргайны шул кабахәтте. Бында көнгә калмаган булыр. Без был көнгә төшмәс идек, әхирәт. Ни хәл итәһең? Язмыш, күрәсәк, күрәсәк шулай булган. Эй, әхирәт, барыбер башлык эше ул. Башлык эше. Башлык. Гитлер тарката алмаган илде, таркатып һүтеп ыргытты бит. Грамотно китереп чыгарды ул аны. Кулыннан килде. Әле яңынан патша булып киләм дип әйтә бит. Я таратып бетмәне бит әле. Калган әзрәк. Ә кайсы телне таратып бетәм, болар хөртрәк тарата дип әйтә. Булдыра алмайлар болар әзрәк. Әзрәк слабыйраклар ди. Фигура Шулай инде әхирәт. Ни хәл итәң? Халык мәнфәгатен кайгырта инде болар әхирәт. Әйтмә инде. Шулай инде. Ана теге Рыбкин әйткән ди түгелме әле? Рыбкин дигән берәү. Рыбкин? Теге Башкортстан менән Татарстанда да Чечня көтүе ихтимал дип әйтә. Алла Ходай күрәтмәһен диң. Ярар инде. Аллаһ Тәгалә хаклаһын. Ни эшләһәләр дә халык мәнфәгатен кайгырталар бит инде улар. Власть өчен һугышып. Дога кылып алайык ахирәт. Аа, дип утырма, дога кыл. Улар булмаһа нишләйһең? Сукынып катаһың бит. Күзләренә карап утыра. Дога кыл. Кул һуаллаһу әхәд Аллаһ. Самад ләм ялид вә ләм юлад вә ләм якун ләһу куфуан әхәд. Аллаһ. Дай Бог им здоровья. Шулай шул, Аллаһ Тәгалә. Без дә шуртыс им. Эй, без ябай кешеләр түзәбез инде. Эй, әхирәт. Без улар өчен кеше менә инде ул. Исәпкә бар бит. Ханга акмайдыр, ханга. Уларга башкорт, татар, Суваш, марини. Чечен кеше түгелдер инде улар. Үзләре кеше алар, үзләре. Алла. Ни хәл итәһең? Атак Бер нәмә дә эшләп булмай. Теләһенемә һөйләнеп утырмай. Атак, самавырым боркып кайнап утыра. Әйдә инеп чәй эчеп чыгайык. Чәй? Шәкәрең бармы һуң? Шәкәр юк. Шәкәр минеке лә юк ул. Пенсиям җитмәй шәкәр алырга. Минекен алып килмәнеләр әле. Шәкәр хәзер кәрәкмәй, әхирәт. Кәрәк тә юк шул. Элек без ул теге артта калган торгынлык заманында гына ул теге теләһә ниндәй кәнфитләр, перәник, Хәлвә, хәлвә, мармелад, нәнәләр, печенье, печенье, хөрмә, ә? хөрмә. Нимәшләмә? Хөрмә. Үгенмә, оятсыз. Хөрмә. Ә? Үзбәкстан күстәнәсен ашаганы булманы, бәләкәй генә ул кара. Хөрмә. Ана шул хөрмә. Инҗир. Инҗир. Кишмиш. Кишмиш. Ана шуларды теге Ураза байрамы итә. Өстәл тутырган булып теге. Әллә булып теге. Килештергән булып. Янә Совет власыны булдыра бай яшәйбез улай инде. Кукрайган булып теге. Чәй эчкән булып утырган буладыр гайда. Искә төшермә әле. Гыйбрәтләр. Таш кулсаемнар, застойщиклар. Фу. Хәзер Аллага шөкер ахирәт. Сагынып кына һөйләргә. Шәкәр эчәбез. Шәкәр эчәсәкбез. Кайда барасың син инде? Бамбит итеп кенә утырмаһыннар, исән һау булайык. Шәкәр эчәсәкбез. Һөйөкле буржуй хөкүмәтебезгә рәхмәт. Аллага шөкер. Алла самавырга эләгеп егылды. Бамбит итеп утырган гына көтмәне. Ахирәтле. Үлдек! Endişe danke willkommen der grausigen Kanzelchen. Russische Partisanen Streleiten. Кемгә аттың? Аттым егыл. Миңа аттыңмы? Әйе. Мин бая анауын тап атып үтердем инде, белдеңме? Ә мин инде бая ук аттым, егыл, белдеңме? Миңа аттыңмы? Әйе. Миңа атып та торма. Нишләп? Чөнки кызылларга атсаң да, атмасаң да, алар бер касан да үлмәйдер, белдең? Гел немецләр генә үләме? Гел немецләр үлә. Дөрес уйнамайһың, әйдә ягына башланык. Әйдә, улай булгач, хәзер мин бәзәкә булып уйныйм. Һин немец булып уйна. Хәзер йөгердем. Мынау киемдәрҙе генә алмашып киенеп алабыҙ да. Әйдә. Һин аяғыңа мынау обмотканы ура. Нимәгә? Мин носки бар бит. Әйдә, һин миңа трусигыңды сисеп бир, әйдә. Мынау. Трусик? Әй, мынау трусигыңды. Не, һинең трусигың юкмыни? Бар минең трусиктың тезе тишек. Эстәрәт тишкән. Һин мынау касканы киеп ал, мына. Һәйбәт каска. Шакылдап тора. Мына, әйдә. Каска? Әйе. Был бит кастрюля. Не, булһа ни? Был теге ни 58 размерлы кастрюль. Теге 5 литрлы каска. Был әйбәт ул, менә нык, белдеңме? Башыңа шулай бомба килеп төшсә лә бер нәмә дә булмай. Бер нәмә дә булмаймы? Юк, просто кеше генә үлә. Нигә миңа каска? Мин бит кызыллар, минем пилотка. Һин немец, һин каска киеп йөрергә тиешсең, белдеңме? Гел мин немец булып уйныйм. Уйныйм. Уйнарга өйрән. Әсәем әрләй. Бер ай буена гел немец булып уйнап йөреп, өйдә бер һавыт табаны калдырманың ди. Уйнарга өйрән. Теге юлы ана энекәшемнең гаршугын киеп чыккайным, каска итеп. Уйнарга өйрән. Шунда мынау таягым белән җәмшәйтә угып үттең. Ана таягыңның осында кадавы бар. Шуның белән гаршуктың төбен тишә укканһың. Хәзер кустым гаршукка утыра, ана шу тишегенә идәнгә бис агала китә. Мин башка немец уйнамайм да, белдеңме? Ә мин бәләкәй, һин немец, белдеңме? Кем булып уйнаһың, герой? Һин героймыни? Уйнарга ла белмәһең, герой йөрегән булаһың. Һин героймыни? Беләһең килһә, минең олатайым һугышта герой булган. Почти. Не ул ысынлап та герой булган булыр не? Һугыш кына бетеп өлгергән. Алдай, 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 алдай. Ышанмайһыңмы? Беләһең килһә, минең олатайым һугышта аптырап калмаган. Ул патроны беткәч, Совковой көрәген озын һапка һаплап алган да, шул көрәге менән немец самолетын бәреп төшергән, вәт. Ысынбай, теге осып китеп барган самолетны шул көрәк белән һугып төшергәнме? Ысын, олатаем икесе немец самолетын да бәреп төшергә иткән ул. Шуннан? Көрәктең һабы гына кыскарак булды, ди. Ә ул һинең олатаең нишләп ул теге совковой көрәген теге озынрак һапка һаплап алман икән, үтә. Шулай шул. Бөтен немец самолетлары шул совковой көрәк белән шок итеп, шок итеп теге весь һугып төшереп бетерер, ни үтә. Ну, анда фронтта инде ул. Көрәк һабы эзләп йөреп буламыни? Әйе шул. Авылдан алып бармаган бит инде. Теге онытып киткән бит. Өләсәем менән хушлашып йөргәндә. Оласаең менән хушлашып йөргәндә, итегене һаплап өлгермәгән бит. Көрәген! Совковой көрәген. Шуннан теге немец летчигы олатаема асыланганда кабинаһының ишеген асып, олатаемның башына кирбес бәреп киткән. Ә ул немец летчигы нишләп самолетка кирбес бәрә икән улай? Не, аның да патроны беткән булган. Шуңа күрә ул теге буш осмаем дип бергә кергәндә шуның мейсен һүтеп кирбесе төяп оскан булган. Ә теге немец самолетының теге бомба беткәч теге немец теге теге самолетның форточканы шулай кулын тыгып теге астагы безнекеләрнең түбәне подряд теге кирбес белән теге шак итеп теге һугып асып китеп утыра бит. Шул кирбеснең береһе олатаемның башына килеп төшкәндә олатаем контужен булган үлең. Алдай! Кем алдай? Алдай! Мин алдайым. Мин үзең алдаксы, белдеңме? Алдаксы, алдай да белмәйһең. Алдай. Алдай. Үне дә белмәйһең, йөргән була. Ә мәдәк, ай беләңме бит? Теге минем олатаем теге теге һугышка тиклем бит. Үзләренең авылларында теге шофер булып эшләгән, белдеңме? Шуннан эшләһә нәмә булган? Шофер булып эшләп теге председательне йөрткән. Ай Алла. Ат менән. Шофер булып йөрткән. Ат менән? Э? Һугышка тиклем колхозда машина булмаган да. Шуга олатаем теге кола биянең шоферы булып эшләгән. Теге пип-пип-пип, тү-тү-тү, Ансы. Ә кола биянең руле кайда булган? Кола биянең руле була шул. Не, шофер бит руль белән йөри, тут-тут, тут баранка дип атала шул. Ә юк, унда руль куеп булмый бит инде. Кайда куеп булмай? Биягә. Ничек булмай? Руль ярамай унда. Не, нәмә ярамай? Теге рульдең бит, теге шөребенең бит. Теге Ризваһаны сәскә тегенекенә тура килеп бөтен керәмәй. Ничек сәскә тура килеп? Ну, рульдең бит правый резьба. Ә теге биянең бит. Теге левый резьба. Теге сарбат итмәһен өчен хөкүмәт заводта кола бияне специально шулай эшләгән. Не, анда шайба куеп булмаймыни? Юк, шайба куерлык шайба һыймай ди унда. Теге хоккей уйнатып торган шайба. Юк, һыймай ул хоккей шайба кайдан һыйһын унда? Көлүшке белән. Көлүшке белән һыймай унда бит. Шул олатаем шуның шоферы булып эшләгән. Аттың, белдеңме? Атак, һуң көләсе, һуң ат күргәнең юкмыни? Теге кинола ат күрәтәләр дә инде. Теге мотоцикл шикелле менеп йөриләр. Тик ат бытырын дип кабынмай, ә иа дип кабына. Ат була да инде, ат. Ну, ат ул менә һиңә охшабрак тора. Ну, теге аттың бите һинең битеңә охшаган. Озын ошолай әшәке һинеке һымак. Ә һинең битең ишәк битенә охшап тора, белдеңме? Охшаган кинола ат күргән юкмыни? Олатаем ана шуның шоферы булып эшләгән, белдеңме? Ай Алла, ай Алла. Олатаем МТСта ат ремонтлап яткан. Дагалап ятканмы? Юк, Колабиянең двигателе стушать иткән дә. Шул стушать иткән дә, шул алыштырып ятканнар. Форсункаһын. Форсунка? Колабиянең, әйе. Ана шул Колабия бар да инде колхозда, шул инде. Әле ул Колабия декретка китте бит. Бәләкәс кенә колынсагы бар тегене Колабия. Алдады, алдады белмәйм, белдем, уйнады белмәйм. Син үзең алдак. Син үзең алдак. Син үзең алдак. Алдайды белмәйм. Син үзең Мәдәк, мәдәк. Әйм беләңме? Минем олатайым тегендә һугышта теге бер вакытта бит теге әллә нимә генә дип алдармын дигәнем оныттым. Ә теге минем олатайым тегендә һугышта бит бер вакыт теге нейдә теге нейде нитеп ята икән, Нәмә эшләп ята? Тегендә нитеп яткан тегене. Нәмә эшләп яткан? Шулай дип яткан. Окоп төбендә. Тегене тотып яткан. Нык итеп тотып яткан. Нәмәне? Теге нейен тотып яткан. Нәмәне тотып яткан? Нык итеп тотып яткан. Теге нитеп китмәһен дип. Ну, теге торып китмәһен дип. Тора бит немецләр күрә. Окоп төбенә. Аны Нәмә тотып яткан? Шул ни теге оборона тотып яткан. Кызык. Ә оборона нәмә була ул? Өченче класста укый, оборонаны белмәй. Син беләһеңмени? Безнең эттең исеме оборона. Олатайым ана шул этте тотып яткан. Теге эт торып китмәһен ди. Эт тора бит немецләр күрә. Анам Белдеңме? Пустяк ни олатайың, белдеңме? Тотып яткан. Үзең пустяк. Тотып ятсалар ятмала, пустяк ни олатайың, белдеңме? Син үзең пустяк. Пустяк ни олатайың. Белән килһә, минем олатайым һугышта һуңынан разведчик булып эшләгән, белдеңме? Ысынмы? Ысын. Алдай, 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 алдай. Ышанмайһыңмы? Ышанмайһыңмы? Ышанмаһаң барына Эштирлистан барып һора. Теге Гали Әхмәт малаенанмы? Түгел, кинолагы Эштирлистан. Был да Эштирлис бит. Кино карамадыңмыни? Ә теге 17 серия весны. Ана шундагы Эштирлис менән минем олатайым бергә йөргәндәр. Бер вакыт олатайым менән китеп баралар икән болар икәүләшеп. Эштирлисме? Түгел, Актырнак. Ул немец булганмы? Түгел. Не безнең дә бит Актырнак исемле эте бит һугышта катнашкан. Ай, шулаймы? Актырнак һугыштан ефрейтор, олатайым рядовой булып кайткан минем. Гел эт старшырак була бит. Олатайым теге Актырнакты капрон уекка белеп алган. Олатайым һугышта капрон уекты кайдан алган? Нигә кайдан алган? Марусяны кытый. Кая Маруся? Олатайымның һугышта знакомы булган. Маруся. Ә теге патрушка, әйбәт. Түгел, фронтовой друг теге олатайым әйтә. Өләсә ишетеп калмаган. Китеп баралар дип алар икәүләшеп тузан туздырып. Маруся белән. Маруся бер генә оектан ялп, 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 ялп иткән. Түгел, түгел, олатай менән Актырнак китеп баралар. Ә Маруся кайда калган? Маруся өйдә ятып калгандыр. Шулаймы? Китеп баралар дип алар икәүләшеп. Теге олатайым белән Маруся бит. Түгел, Актырнак белән Штирлиц китеп баралар. Актырнак белән Штирлиц. Олатайың менән Маруся кайда калган? Улар ятып калганнар. Кайда? Фронтта. Киләләр бутай, киләләр бутай. Мине бутаманы да каралар. Әйтеп торам, әйт, китеп баралар икәүләшеп. Алдай белмәйде. Актырнак белән олатайым китеп баралар. Штирлиц белән Маруся кайда булган ату? Улар кинода калгандар. Әй, кинола, шул ерне күрһәтмәделәр. Өзделәр дә куйдылар үтә. Үскәс карарбыз әле. Шуннан олатайым үзе теге немец офицер формаһы киеп алган әй. Как будто немец имеш. Ысын немец сымак, Актырнакка танымаганнар дип немец овчарка формаһы кидергән. Тегендә Актырнак юрый, теге немецчә өргән кеше булып бара иде үтә. Китеп баралар ди. Капыл боларның алдына бер немец генералы килеп чыкмаһынмы, әй? Уй, әй, шуннан. Олатаем каушавыннан был генералды немецчә сәламләйм дип яңылыш хәлдәр ничек дип кычкырып җибәргән. Шуннан. Теге немец генералы олатаем карап торган торганда, Аллага шөкер, Хәбибрахман кордаш дигән. Әй, ул башкорт немесе булып чыккан микән ул, әй? Түгел, ул күрше авылдан Фәткулла кордаш булып чыккан. Ә ул ничә биргән? Менә ул тоже разведкада йөргән. Күрше полктан. Ә, тегендә гел безнекеләр йөргән үтә. Анда немецлар булмаганда ул. Анда вообще теге якта ла, бу якта ла башкортлар һугышып йөргән иде. Тиз безнекеләр йөргәннәр анда. Белдеңме минем олатаем кайда йөргән? Ну, Пустак синең олатаең. Ә, мәдәк, әй беләңме бит, минем олатаем теге, теге, ошо һугыш беткәч, бит, теге немецларны җиңгәч, азактан теге Пугачев восстаниесында һугышып йөргән, вай. Олатаең Пугачевты ла күргәнме? Ә, күргән, Пугачев олатаема кылыч бүләк иткән. Һәдән теге өйдә эленеп торган кылычмы? Әйе. Теге салгыннан эшләгән кылыч, бит. Әйе, былтыр олатаем үзе эшләне, әй. Былтыр Пугачев бүләк итте. Теге суваш знакомымыни? Әйе, әйткәндәй, теге вакыт кунак чакыргайнык бит әле. Әйе. Шунда олатаем азрак төшереп алгач, шул Пугачев бүләк иткән кылычын болгап, «Даешь нам хорошую жизнь, за, за такой жизнь, что ли, мы воевали!» дип атакага бара башлагайны. Ирләр олатаемны күмәкләшеп камап тотып, койкасына бәйләп салып куйдылар. Авызына каткан нәски тагып. Ә нигә носки? Ну, кычкырмаган өчен. Чөнки гласность демократия булса да, бездә бизнесмен булмаган кешегә ул әйтә кычкырырга ярамый. Кем әйтә? Атаем әйтә. Атаем дигәндәй, синең атаең һаман тегендә эшлиме әле? Кайда? Тегендә, бюрократ булып. Ана, бюрократ дигән профессия буладыр шул. Үзе шулай тинем бит былтыр. Ә былтыр мин беренче класста укыганда әйттем дә инде. Син быел да беренче класста укыйсың инде. Сөйләп торам булаһың. Быел икенче класста укыйм. Беренче класста укыйң. Икенчедә укыйм. Беренчедә утыраһың, күрдем мин. Икенчелә. Икенчелә. Хәзер беренчеләрне икенче дип йөртәләр. Шулай үлмәй, Надан. Надан, һин акыллы. Һәр класста өчәр ел утыраһың. Утыра ни, мин нык итеп капиталны һеңдереп укыйм бит. Төпле белем аңа. Әйе. Төпле белем. Атаем унда эшләмәй минем хәзер. Әле кайда? Ул минем атаем хәзер карьерист булып эшләй. Әйе, ул базала эшләмәй, базадан китте бит. Шулаймы? По собственному желанию. Хәзер карьерист булып эшләй. Карьер, карьерда эшләй. Бульдозерда. Шулаймыни? Әйе, теге атаемдарның элекке директорлары бар бит әле. Әйе. Теге база директоры. Ул да шундамы? О, юк, ул хәзер Пермь санаториенда. Пермь санаториенда. Әйе, ял итә. О, ял итәме? Ял итеп ята. Моны шулай итеп ял итә. Ничек инде шулай? Шулай ял итә. Шулай ял буламыни? Була. Басып яки ятып ял итәргә ярамай. Теге утырып ял итә торган санаторийга эләккән. Ә, путевканы кайдан алды икән? Анау агай йөргән. Кай агай? Теге лесник формаһы киеп йөргән агай. Прокурор. Прокурор, э? Не, прокурор аның танышы микән ни? Конечно. Был бит база директоры булды. Теге прокурорга ла бит яшәргә кирәк. Прокурор тегегә шәп путевка биргән. Шәптер, танышы 8 еллык строгий режимы эт белән хаклап ял иттеләр. Менә белдеңме? Кызык. Пермь, Пермь дигәндәй, Пермь Якутияламы әле ул? Пермьне лә белмәй. Пермь Якутияла түгел. Шул якта ул. Пермь менә монда гына. Пермь менә был якта, Якутия ягында ул. Менә монда, Монда монда. түгел, ти якта ул. Унда түгел, монда гына ул. Кайда монда? Монда Камчаткала гына. Э-э. Әй, Камчатка дип теге Кашкалаш авылы ягында. Менә был якта ул, Якутия гына. Пермьне лә белмәй. Э. Кайда? Картаңды бир әле. Карта? Геометриянан үтмәдегезмени Пермьдә? Юк. Без сразу тригонометрия үттек. Ул тригонометриялы Пермь бар ул. Пермь, Үзе дәрестән касып тәмәке тартып йөри. Пермь. Атак был кәрт бит һуң. Не үзе карта һорында инде. Атак карта менән кәрт тел аермайыңмы? Юк, монда башка карта юк, монда вис монда ул. Монда бит Пермь юк. Бар ул монда Пермь. Юк, Б-ны, Д, Днепропетровскийдыр инде. Шестерка. Т, Ташкенттыр инде. Г, Киев. Киев. Был Семе, Семипалатинский. Палатинск. А, Пермь юк. артында Пермь, артында, менә. Юк. Выпущенный Пермь. Әнә. Ә? Әйдә хәзер мин һиңа акчага уйный торган бер уен өйрәтәм. Аксага? Әйе. Әйдә. Теге һинең атайың белән минең атайым уйный торган уен. Әйдә. Мин шуларга карап өйрәнеп утырдым. Без бит хәзер олылардан өйрәнәбез, атайлардан өйрәнәбез. Шуңа без шулай үсеп киләбез. Без аларны узып китәбез әле. Әйе. Менә заман болай барса, тәрбия болай барса, без вообще әллә кем булабыз. Без вообще бандит, жулик булырга можем. Без Әйдә аулаккарак барып уйныйк. Кайда? Атайымдар кәртте, эштә басыла. Гел красный уголокта я директор бүлмәһенә бикләнеп уйнагандар. Идет совещание, посторонним поход воспрещен дип язып белгәндәр дә. Базы малын үзара кәрткә алып бүлешеп уйнагандар. Әйдә бездә красный уголокка, әй теге пионер бүлмәһенә, элекке пионер бүлмәһенә барып уйныйк. Нимә бүлешәбез соң? Теге боргыларны, барабаннарны. Глобус минеке. Теге биш мәктәпте укытучылар белән бергә ошолай кәрткә алып презерватив Әйе. презервативизировать итәйек. Әйе. Әйдә. Елсин бабай куша бит. Әйдә шунда киттек. Анда бит әле завхоз. Һуң, Завхоз үзе мәктәптең ярты мөлкәтен урлап. Шунда киттек, әйдә. Килеш. Кулда тальян гармун, күңел тулы җыр-моң, матур яшьлек сөю җырында. Уйнап торса тальян, оҗмах фани дөньяң, татар моңы тальян гармунда. Уйнап торса тальян, оҗмах фани дөньяң, татар моңы тальян гармунда. Гөрләп торсын авыл, күтәрелсен давыл, кызлар таный безнең тавышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә ут төртеп, яндырайык сары сагышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә ут төртеп, яндырайык сары сагышны. Ага еллар сулар, бигрәк матур кызлар, картаймаек кыен булса да. Язып куйдык ташка, мәхәббәттән башка, хәзинә юк безгә дөньяда. Язып куйдык ташка, тальяннан башка, хәзинә юк безгә дөньяда. Әле сез Мөфтәдин Гыйләҗевның Кулда тальян гармун дигән җырын тыңладыгыз. Халкыбыз җырларыннан сагыну. Чәчәк идек илләрдә лә, чәчелдек чит җирләргә, тагы да чәчәк булыр идек, кайтсак туган илләргә. Тагы да чәчәк булыр идек, кайтсак туган илләргә. Кайсы якка очасың дип кыр казыннан сорадым. Ул кычкырып җавап бирде, мин утырып еладым. Ул кычкырып җавап бирде, мин утырып еладым. Урамнардан урамнарга кемнәр күпер салганнар. Без аерылдык та саргайдык, саргаймагыз калганнар. Без аерылдык та саргайдык, саргаймагыз калганнар. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде, туган үскән җирләреңдә гомер кичерсәң иде. Туган үскән җирләреңдә гомер кичерсәң иде. Рәхмәт. Халкыбыз җәүһәрләреннән һаваларда йолдыз. Ol чәчәккәй белән ай миләүшә гөл чәчәге белән тиңләшә. Havalarda yıldız, sularda kunduz, Gazizekey baldız, jılama kaldırmam yalığız. Üzüm gene bir de bulgan bilen Könglim can kaybelen Hileşe. Havalarda yıldız, sularda kunduz, Gazizekey baldız, jılama kaldırmam yalığız. Havalarda yıldız, sularda kunduz, Гөлкәй балдыз җылама, калдырмам ялгыз. Васви Камиләкәем. Аккош күлләрдә булалла, былбыл гөлләрдә булалла, Vasbi Kamilekeyim miley üzüle üzekkeyim, üzülgün üzekkeyim mini bilmişsin güzel keyim. Yaş vakitte kiminle süysen, Күңлең шуңарда булалла, Vasbi Kamilekeyim miley üzülle üzekkeyim, üzülgün üzekkeyim mini bilmişsin güzel keyim, üzülgün üzekkeyim mini bilmişsin güzel keyim. Aha yanında yoktu yıldız, minim yıldızım gına. To'ng'ildinan ulu daha süne, qolam yolg'izim g'ina. To'ng'ildinan ulu daha süne, qolam yolg'izim g'ina. Oha sular, oha sular, oha sular bulganıp, şul sularda bitim yudum, yolgız başım mınglanıp. Şul sularda bitim yudum, yolgız başım mınglanıp. Sandugaşlar olma tişli, Тешләсә дә кабалмый. Минем күңелем сине лә эзли, эзләсә дә табалмый. Минем күңелем сине лә эзли, эзләсә дә табалмый. Йөрәкләрне җилкендереп, минем дә бар бит моңым. Яшь гомерләр узып бара, тартып җибәр гармуның. Яшь гомерләр узып бара, тартып җибәр гармуның. Кердем кар урманнарга, калдым караңгыларга. Кердем кар урманнарга, калдым караңгыларга. Газиз башлар сау булганда, нигә яман суларга? Газиз башлар сау булганда, нигә яман суларга? Кердем кар урманнарга, бер кычкырып җырларга. Кердем кар урманнарга, бер кычкырып җырларга. Бәгърем бергә булсак сүз бир, ни күрсәк тә чыдарга. Бәгърем бергә булсак сүз бир, ни күрсәк тә чыдарга. Кердем кар урманнарга, кермәдем аланнарга. Кердем кар урманнарга, кермәдем аланнарга. Көтегез кайтырбыз дидек, илләрдә калганнарга. Көтегез кайтырбыз дидек, илләрдә калганнарга. Көтегез кайтырбыз дидек, Бүгенге тамашада катнаштылар. Музыкантыбыз Александр Бухарев. Ринат Гыйззәтов. Яшь талантлы йырсыбыз Зилә Шәехова. Башкортстанның атказанган артисты Фәнил Ишморатов. Рәсәйнең атказанган Башкортстанның халык артисты Редик Фәсхетдинов. Хөрмәтле дуслар, Башкортстан сәнгате тарихында әле күптән түгел бик олы вакыйга булды. Татарстан Республикаһы Президенты указы менән яраткан җырчыбыз Фән Вәлиәхмәтовка Татарстандың атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелде. Һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡортостандың һәм Татарстандың атҡаҙанған артисы Фән Вәлиәхмәтов. Мәҙәк. Ау. Фәрүәз Мөхәмәтшин. Ҡыҙыҡ. Ошо Ҡыҙыҡ менән Мәҙәк коллективының етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Вәлит Илембәтов. Ошо коллективтың спонсоры Башҡортостан газетаһы. Хөрмәтле дуҫтар, әле бына фойела бөгөн концерт бөтөүгә Башҡортостан газетаһының төҫлө матур календарҙары һатыла. Бына беҙҙең яратҡан артистарығыҙҙың автографтары менән. Рәхим итегеҙ. 30 ноябрҙә ошо уҡ культура һарайында Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Нәзифә Ҡадирова коллективының концерты була. Шул концерттарға ла рәхим итегеҙ. Хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, хөрмәтле тамашасылар, бына ноябрь айы беҙҙең сәхнәбеҙҙә, Аллаға шөкөр тип әйтәйек, матур-матур ғына сәнғәт байрамдары үтеп тора. Әле генә пыр туҙып үҙебеҙ артист формаһында сығыш яһаһаҡ, бына бөгөн килеп беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың күренекле вәкилдәре, күренекле сәнғәт оҫталары беҙҙең алдыбыҙҙа сығыш яһаны. Ни тип кенә әйтһәк тә, аҙ йөрәгебеҙҙән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙ һеҙгә юлдаш булһын. Һәм инде бер ни тиклем бөгөн көлкө кисәһе икәнен дә иҫкә алып, бына концерт барышында ошондай бәләкәй генә һәр берегеҙгә төртмәле тигәндәй урынлы булһа, урынһыҙ булһа ғәфү итерһегеҙ. Ошондай шиғыр юлдары башыма килеп ултырҙы. Бәлки тамашасылар мине миңә ҡушылырҙар тип уйлайым. Әгәр ҙә һеҙ рөхсәт итһәгеҙ, ошо шиғыр юлдарын һеҙгә ысын йөрәктән сыҡҡан һүҙҙәребеҙ итеп еткерәгебеҙ килә. Зилә, Редик, Вәлит һәм башҡалар килделәр беҙгә бөгөн. Иң баштарына һалып сәнғәттең ауыр йөгөн. Эх, матур ҡыҙ Зилә, көн дә күрәһе килә. Көн дә күреп алдарыңа гөлдәр һибәһе килә. Тауышҡайың бигерәк моңло, йырҙарыңды, моңдарыңды көн дә тыңлайһы килә. Бына Фән ағай Вәлиәхмәтов та әле генә әйтеп торҙоҡ, Татарстандың, Башҡортостандың күренекле йырсыһы, бына ике халыҡты дуҫлаштырып йөрөгән йырсыларыбыҙҙың береһе. Фән ағай Вәлиәхмәтов татар-башҡорт йырсыһы, халыҡ араһынан сыҡҡан был дуҫлыҡтың илсеһе. Бына ҡыҙыҡ тамаша һеҙҙең бармаҡтарығыҙ аша, хөрмәтле баянистар. Урғыла моң йылғаһы, шулай барһын донъяһы. Резик ағай, һеҙгә әйтәм, бармаҡтарығыҙ талмаһын. Беҙҙең хәтер ҡалһа ҡалһын, тик һеҙҙеке ҡалмаһын. Ғүмер буйы баянығыҙҙан айырылырға яҙмаһын. Илембәтов ҡыҙыҡ булһа, Мөхәммәтшин бик мәҙәк. Көлкө кисәһендә тағы һеҙҙән беҙгә ни кәрәк? Тормоштағы ваҡ-төйәктән бик оҫта көләһегеҙ, шулай урынлы көлөргә һеҙ ҡайҙан өйрәндегеҙ? Бөтәгеҙгә беҙ теләйбеҙ, теләктең иң яҡшыһын, киләсәктә лә исемегеҙ бөгөнгөләй йондоҙ булып балҡыһын. Беҙҙең изге теләктәрҙе юлығыҙға алығыҙ, үҙегеҙ һайлаған яҙмышҡа тоғро булып ҡалығыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, ә инде культура бүлеге исеменән рәхмәт, дуҫтар. Ә инде һеҙҙең бөтәгеҙҙең дә исемдән һәм шулай уҡ район администрацияһы мәҙәниәт бүлеге исеменән хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙға ошондай ауыр, изге, матур хеҙмәттәрендә ҙур уңыштар теләйек. Ғаилә, ғаилә бәхете һәм үҙегеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оҙон аҡ юлдар изге теләк һеҙгә, хөрмәтле дуҫтар. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ошо шиғырҙарыбыҙҙы һеҙгә бүләк итәбеҙ, иҫтәлек итеп ҡалдырығыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, шулай беҙҙең хеҙмәтебеҙҙе баһалауығыҙ, ихтирамығыҙ, иғтибарығыҙ өсөн үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Оҙаҡ көттөрмәйенсә өр-яңы программабыҙ бар. Өр-яңы программа менән тағы киләсәкбеҙ. Хушығыҙ, һау булығыҙ, зәңгәр экрандарҙа, сәхнәләрҙә осрашҡанға тиклем.